yn bellach, nid bod angen gwneud hynny, ynddo fe. Felly, wyt ti'n fodlon derbyn yr her? Dwi'n derbyn yr her neu, ydw. Iawn, felly fe ddechreuwn ni ac fel fi'n deall i ti mynd i fod yn rhannu dy sgrin, mae croeso ti'n gwneud hynny ty pryd i ti moyn, ond licen i ti ddechrau gyda rhywbeth sydd yn mynd i gael pawb i chwerthin. Nawr, mae'n gweud pawb, mae hiwmor yn beth particular ac unigryw i bawb ac nid pawb sy'n gwirionnu'r un fath gyda'r hiwmor. Ond gei di gyflwyno'r gerdd wyt ti'n meddwl sydd yn mynd i ddod â bach o ysgafnder ac doniolwch i'r sesiwn. Iawn, neu, diolch yn fawr i ti am hwnna. Mae'r her yna, her fach neis i ddechrau, dwi'n meddwl, i ddechrau'r bore. Bore da bawb, helo yma o Aberystwyth. Mae'n braf iawn gallu rhannu'r llyfr yma gyda chi bore yma a bod yn rhan o Ffair Lyfrau Barddas. Diolch i ti neu am y cyflwyniad. Ie, enw'r gyfrol fel y clywsoch chi ydi llyfr gwyrdd Ystwyth a dwi yma yn fy stafell werdd yma yn Aberystwyth yn dod atoch chi bore yma. Felly mae'n braf iawn gael eich cwmni chi. Fel soniodd neu, mae yna her, a'r her gyntaf fel wedys ti neu oedd cael un o'r darllen cerdd sy'n mynd i wneud i ni chwerthin. Wel, na i drio gwneud hynny o leia, ac mwyn gwneud hynny, fel o ti'n sôn, na i rannu'r sgrin. Mae gen i gyflwyniad PowerPoint bach. Digon net gyda chi fan hyn. Na i agor hon. Dyma glawr y gyfrol, wrth gwrs, dyma glawr y gyfrol. Dwi'n mynd i roi clawr y gyfrol ar bob un, fwy na lai, pob sleid heddiw. Dwi'n mynd i drio serio y clawr yn eich cof, fel bod chi ddim yn gallu symud am weddill y dydd heb feddwl am y clawr hwn. Felly dyma'r clawr, a mae o'n glawr hyfryd iawn, dwi'n meddwl. Wedi cael ei ddylunio gan Elgan Griffiths fan hyn yn Aberystwyth. Felly ie, dwi'n hapus iawn gyda'r clawr yna a gyda diwyg y gyfrol. At yr her felly, neu nes ti ddweud bod ti eisiau rhywbeth i wneud i ni chwerthin, wel, wrth ddewis y gerdd yna, nes i fynd drwy ambell un o'r cerddi eraill yn y gyfrol mwyn i ystyried nhw. Mae yna fwy nag un gerdd yma dwi'n gobeithio fysa'n gallu gwneud i chi chwerthin. Mae yna un yma sy'n sôn am drafferthion yn Nadolig. Mae yna un sy'n sôn am drafferth ges i yn Steddfod Llanelli wrth godi tent, a sy'n rhybudd i bawb i beidio croesi bardd, peth peryglus iawn i wneud. Pidwch yn gwneud hynny o gwbl. Mae yna ambell un arall digon ysgafn yma. Ond dwi wedi mynd am un sy'n, mewn gwirionedd, yn eitha cyfoes. Oherwydd mae'n sôn am fyd rygbi. Dyna ni yng nghanol pencampwriaeth y chwe gwlad, wrth gwrs, ar hyn o bryd. Mae Cymru'n gwneud yn wych, gwbl arbennig ar hyn o bryd. Ond wrth gwrs, does dim rygbi heddiw. Felly, dwi'n edrych ymlaen fel pawb arall i weld sut fydd Cymru yn dod i ben ar bencampwriaeth, a gobeithio yn dod yn bencampwyr, wrth gwrs, ymhen ychydig wythnosau. Ond mae'r gerdd fach yma yn gerdd nes i sgwennu ar gyfer gwyl tafwyl rai blynyddoedd yn ôl. Mi oedd yna talwrn y beirdd arbennig yn cael ei gynnal yng ngwyl tafwyl. A y dasg oedd cyfweliad, rhyw fath o gyfweliad. Felly dyma fi'n meddwl, reit, fysa'n eitha doniol o bosib yn gwneud cyfweliad ar ffurf cywydd gyda chwaraewr rygbi ar ôl gêm. Nawr fyddwch chi, wrth gwrs, fel fi, wrth eich bodd yn gweld fod cynifer o foes rygbi Cymru yn gallu yn medru Cymraeg ac yn ymateb mewn Cymraeg, wrth gwrs, ar ddiwedd gêm. A mae hynny'n wych iawn. Ond ar yr un pryd, falle fyddwch chi'n cytuno hefyd bod yr hyn maen nhw'n aml iawn yn ei ddweud, a mae hyn yn wir am bêl-droed, am bob camp yn y pen draw, mae'r hyn maen nhw'n ei ddweud yn y pen draw yn eitha generic, a dych chi falle ddim yn dysgu fawr ddim. Maen nhw'n ailadrodd yr un math o bethau bob tro. Felly dyna o gen i mewn golwg yn y gerdd hon. A dwi'n mynd i rannu'r gerdd gyda chi ar y sgrin fel bod chi'n gallu darllen y gerdd hefyd os ydych chi eisiau wrth i mi i darllen hi. Felly dyma hi'r gerdd gyntaf. Sut gêm oedd hi? Collon ni, trial yn galed i gael y wyn. O'n nhw jyst yn well ond dyfe, a mae'r stafell newid yn gytid. Na'r gwir. I giro, rhaid sgori'r mwyaf bob tro fi ofan, a wel oedd y gêm mlaen, o'r off. Nawr, oedd y reffo wir yn iawn? Sa'n siŵr, no. A obviously, ewn ni'n ôl, unwaith fydd ongl wanol, chymo, gwylio dan gilydd. Ond wel, ar ddiwedd y dydd, falle do'n ni'n digon da neilo'r cyfleon ola Lenny i gael y winner.
mlaen at y nesaf nawr. Diolch o galon ti, Eirig. Iawn, nesaf yn yr her, os gen ti gerdd i'n sobri ni. Oce, neu, wel, reit, cerdd i'n sobri. Wel, mae yna ddigon o heini yn y gyfrol. Yn y pen draw, dwi'n meddwl bod fyse pob bardd yn cytuno bod hi'n haws, mae'n siŵr, sgwennu rhywbeth i sobri rhywun nac i godi gwen. A wrth ddewis cerdd i'n sobri ni, dyma fi'n meddwl am ambell i beth. I ddweud y gwir, dyma fi'n meddwl i ddechrau am Brexit. Mae yna gerdd gen i am Brexit, ac eto mae Brexit wedi dod ac wedi mynd gobeithio am byth. Felly, dwi ddim yn mynd i droi at honna, ond os ydych chi eisiau cael rhyw fath o llyngdod, allwch chi droi at y gerdd honno, cerdd am Brexit sydd gen i yn y gyfrol. Mae yna rei eraill hefyd, wrth gwrs, wel, dwi fel chi, mae'n siŵr, yn teimlo nawr ac yn y man, yn teimlo'n rhwystredig am sut mae pethau gyda'r iaith a gyda'r genedl. Ac eto mae yna gerddi hefyd yn y gyfrol sy'n sôn am yr ochr fwy obeithiol o hynny. Felly mae yna gasgliad o wahanol bethau fel yna. Ond dwi wedi mynd y tro yma, neu at gerdd sy'n sôn am yr amgylchedd yn fwy na dim. Felly dyma'r lun i chi, sy'n rhoi rhaid o glyw i chi beth dwi'n mynd i fod yn darllen nesaf. Mae hon yn gerdd am blaned. Falle fydd rhai ohonoch chi'n gallu dyfalu pa blaned ydy hon. Dwi ddim yn mynd i ofyn i chi ymateb, ond y blaned Gwener. Y blaned Gwener yw hon. Nawr mae hon yn blaned fechan iawn. Mae hi wedi lleoli rhyngon ni a'r haul. Fel ydych chi'n gweld, mae'n blaned hardd iawn. Drychwch, mae'n wyn ac yn rhywbeth o niwlog ac yn eitha, dwi'n bod, yn eitha enticing, yn dwi. Nes i sgwennu'r gerdd yma, fel rhan o gyfres o gerddi am y planedau, nes i gael comisiwn gan yr Eisteddfod Genedlaethol rai blynyddoedd yn ôl, pan oedd yr Eisteddfod yn yfennu i greu cyfres o gerddi i'r planedau, i gyd fynd gyda sioe gan Catrin Finch o'r enw Serenestial. Mae'r gyfres gyfan yn y gyfrol, ac wrth gwrs un o'r planedau nes i roi sylw iddi oedd y blaned Gwener. Nawr un o'r pethau mwyaf difyr nes i fel bardd yn y cyfnod yna oedd ymchwilio i'r cerddi yma. Oherwydd, mwyn creu cerddi am y planedau, o'n i'n teimlo, wel, mae rhaid i fi ddeall rhywbeth am bob un o'r planedau yma. A mi oedd yn anhygoel gwahanol bethau nes i ddysgu. Nawr, ar gyfer y blaned arbennig yma, un peth nes i ddysgu oedd bod i ar un adeg, o leia, mi oedd y blaned Gwener ar un adeg yn debyg i'r ddaear. Hynny yw, mi oedd hi yn dangos arwyddion y gallai hi ddatblygu dros amser maith i fod yn blaned debyg iawn i'r ddaear. A o bosib, rhoi cartre i fywyd o bosib. Mae'r gwyddonwyr yn dweud ar un adeg, mi oedd hi mewn rhyw fath mewn rhyw gyflwr felly. Ond nid felly oedd tynged y blaned Gwener. A mewn gwirionedd, beth sydd wedi digwydd ydy bod hi wedi dod yn blaned gwbl aniel erbyn heddiw. A mae yna bob math o stormydd gwyllt yn digwydd ar y blaned, a mae'n gwbl ddiffrwyth. Hynny yw, does na ddim tyfiant yma o gwbl. Felly, nath yr addewid cynnar yna ddim gael ei wireddu. Felly, dyma fi'n meddwl am hyn yng nghyd-destun, wrth gwrs, y dyfodaeth fyd-eang sy'n digwydd ar hyn o bryd ynghylch newid yn yr hinsawdd. A pa mor bwysig ydy o i ni ar y blaned hon nawr, edrych ar ôl y blaned hon. Felly dyma'r gerdd i chi, i blaned Gwener. Gwyliad y hun, rhag y blaned wen, sy'n pefrio'n loywach na'r ser uwch ben. Cofia nad yw ei wyneb hun y golwg gan mor arwr hun. I lawr islawr cymylau, does na môr na chefnfor glas lle troes yr anwedd gynt yn graig a chraith, yn nanedd gwynt y cosmos maith. Gwyliad y hun, rhag y blaned wen, a'i hinsawdd chwilfryw dros dyn llen. Diolch o galon i ti, Eirig, ac mae'n gyffroes iawn wrth i ni gael
gledd o farddoniaeth hefyd, i fi'n teimlo fel sy'n ni ar ryw sianel siopa farddol wych. Diolch i chi Lowri yn siop Cwlwm. Mae yna gynnig, mae yna ddisgawnt wedi dod mewn. Felly mae Lowri yn hau iawn yn cynnig disgawnt tan nos fori fel fi'n digwydd, 10% i ffwrdd o bopeth ar-lein yn siop Cwlwm. Wel, popeth Barddas neu popeth ar-lein, Lowri? Popeth. Popeth! Ieffach na chi gynnig. Felly, cysylltwch post at shopcwlwm.co.uk. Mlaen â ni, diolch o galon am hynny, Lowri. Ewch chi hefyd, pan gewch chi drafeili, ewch chi groes oswallt sydd ag nifer o gerddi wedi canu groes oswallt yn Rhoseirig, ond nid hynny yw'r mater dan sylw. Nawr, fi moyn i ti yn addas iawn i fynd â ni tu fas i Gymru. Rhyw ddydd fe hawliwn ni groes oswallt nôl, ond cera ni bach yn bellach na chroes oswallt gyda dy gerdd nesaf. Smooth iawn neu, fi'n licio'r link yna, diolch i ti. A gai achub ar y cyfle hefyd i diolch i ti, Lowri. Diolch yn fawr iawn am gefnogi'r lansiad bach yma. A cofiwch chi sy'n gwrando ac yn gwylio, ewch ati i archebu'r gyfrol ar wefan siop Cwlwm. Wel, neu, yr her ydi mynd â ni allan o Gymru. Wel, mae ambell un o gerddi gen i yn y gyfrol sy'n mynd â ni allan o Gymru, ac i ddau le yn benodol mewn gwirionedd. Un ohonyn nhw ydi Efrog Newydd. Mae yna gyfres o gerddi gen i ar gyfer Efrog Newydd yn y gyfrol. Ond dwi yn mynd i fynd â ni tro yma i'r cyfeiriad arall yn llwyr, i India. Mae gen i awdl yn y gyfrol sy'n sôn am fynd ar daith lenyddol mewn gwirionedd i India. Dwi wedi bod i India bellach yn fwy nag unrhyw wlad arall yn y byd heblaw Cymru, mae'n siŵr. A falle Lloegr? Dwi ddim yn gwybod. Na, falle bod fi wedi bod i India fwy. Na, mae'n siŵr bod fi wedi bod i Lloegr yn amlach, ond dwi wedi bod i India bellach rhywbeth fel 7, 8, 9 o weithiau. A i wahanol lefydd yn y wlad. Nawr, mae'r awdl sy'n yn y gyfrol yn sôn am daith es i arni i Mumbai rai blynyddoedd yn ôl. A tro cyntaf es i Mumbai ydi hon. Ydy hyn. A dwi'n sôn am y profiad yna o gyrraedd gwlad dramor, dinas enfawr dramor yn ganol y nos, wedi bod ar awyren, fwy nag un awyren, am oriau lu, a teimlo'n hollol ar goll fwy na lai. Felly dyma be mae'r gerdd yma'n sôn. Mae yna lun bach gen i fan hyn. Dyma lun sy'n cyfleu i fi o math o deimlad. Yr atgofion sy'n gen i o gyrraedd unrhyw le yn India, unrhyw ddinas fawr yn India, a wedyn cael tacsi fel arfer yn yr oriau man i ryw westi wedi blino'n lan ac edrych allan ar wlad gwbl newydd yma sy'n llawn dop o bobl a sŵn. Felly dyma'r gerdd i chi, mae'n gerdd sy'n rhan o'r awdl, a'r geiriau cyntaf glywch chi ydy enw maes awyr. Chhatrapati Shivaji, i fyd newydd ei seirniaeth, y camaf yn araf. Mae'n nos ym mwrlwm berw Mumbai. Dinos India yn seindor. Mi'n sgubo'r bore i gell wag y llygaid, yn ŵr hun o 4 awr a hanner. Mae'n gynghanedd drom iawn y myd yr oriau man. Llusgaf yn hafod rhacs i dacsi. Mae'n fatchen benwen o boeth, ond heno, dan ffetanau fy nillad pnawn marchnad mawr, y mynaf yn ddiamynedd ar hen ddawns hwyr yn y ddinas hon. A'i chael, hynny'n gochelyd, yn bartner perig, yn ddinas oeraidd, un nos araf, ym mwrlwm berw Mumbai. Diolch o galon i ti, Erig, am yn braf gallu rannu darn o'r awdl a flwyddiannus honno. Dyn ni ddim amser i sôn am pwy'n illio sy'n garef flwyddyn ni, na chael rhyw banter fel un, achos mae yna 2 her ar ôl na. Mae'n awdl wych, ac fi fach bod ti wedi chyhoeddi hi. Deren ni nôl i Gymru, gyda'r gerdd nesaf. Iawn, na i fynd dod â chi nôl i Gymru, a dwi'n mynd i ddod â chi nôl i le gobeithio sy'n eitha cyfarwydd i ni gyd. Dyma lun i chi o'r lle hwnnw, nid llun gen i gyda llaw, ond llun o'r fan sydd wedi ysbrydoli'r gerdd hon. Rhywun mae'n siŵr yn gallu dyfalu ble ydy'r lle yma. Mae'r lle yma wedi newid yn llwyr erbyn hyn. Doedd ddim yn edrych fel un bellach.
Ond dyma sut oedd o'n edrych pan o'n i am flynyddoedd maith iawn, ac yn sicr pan o'n i yn y coleg yma yn Aberystwyth. Dyma dafarn y llew di yn Aberystwyth, a dwi wedi canu nifer fawr o wahanol gerddi am y llew di, neu'n cynnwys cyfeiriad at y llew di. A dyma un ohonyn nhw, sef y gerdd gyntaf yn y gyfrol. Enw'r y gerdd hon ydy Ail-agor. Ac erbyn hyn, dwi'n meddwl bod i wedi magu arwyddocad newydd, fwy na lai, yn sgil y pandemig. Ond dyma ni, dyn ni gyd yn ddyheu mewn siŵr am gael tafarndau a pob peth arall wedi ail-agor. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at fedru fynd yn ôl i'r llew di yn Aberystwyth. Felly dyma gerdd yn sôn am fynd i'r llew di, ond nid yn y nos, ond yn y bore, a gweld Iestyn a bobl eraill yn glanhau y pres a'r lloriau yn y llew di yn y bore bach. Dyma'r gerdd i chi. Ail-agor. Ail-agor heddiw'r bore. Ac yfed, disgwyl o de. Rhoi'r stoliau i lawr, eistedd lan, a sgwrio pres ag arian. Mae'r pren a'r lawr yn sawri. Tyllau yn ei baint, lle na bu, a 2 beint o ddi-heintydd ar y bar. Am oriau bydd gwaith dwylo neu hiro hi, a llonydd yn ei llenwi, nes i nawr noson arall roi ei llawnder yn lle'r llall. Diolch o galon i ti Eirig, hyfryd iawn yn wir, ac ymlaen at gymal ola'r her, sef cerdd i godi calon. Cerdd i godi calon, iawn, oce, felly dyma ni. Cerdd i godi calon, nes i ddim treulio lot o amser yn dewis y gerdd hon, mae yna fwy nag un gerdd gobeithio yn y gyfrol sy'n codi'r galon, ond mi nes i ddewis un amserol, un sy'n yn ymateb i'r darn yma o fuchedd dewi, sy'n gyfarwydd iawn i ni gyd wrth gwrs. Ond falle mae'r darn enwoca wrth gwrs ydy'r cyfeiriad reit ar y diwedd yna at y pethau bychain. Dyna dyn ni'n ei glywed yn aml iawn yr amser yma o'r flwyddyn, gwnewch y pethau bychain, a dyna yn wir ydy teitl y gerdd. Ond, mae'n bwysig iawn bod ni yn cofio yr holl ddyfyniad. Oherwydd mae'r dyfyniad cyfan, dwi'n meddwl, yn un o'r testunau pwysig gwerthfawr iawn yna i ni fel cenedl. Oherwydd bod i mor wych, mae geiriau dewi yn yr araith yma, ar ddiwedd i fychedd o, yn gwbl wych ac yn unigryw. Dyma nhw fan hyn, mae dewi newydd orffen y bregaeth, a reit ar ddiwedd y bregaeth, mae o'n dweud hyn. Ar glwyddi, frodyr a chwiorydd, cofiwch, frodyr a chwiorydd, mae'n cyfeirio at y ddau. Ar glwyddi, frodyr a chwiorydd, byddwch lawen. A chedwch eich ffydd a'ch cred, a gwnewch y pethau bychain a glwsoch ac a welsoch gen i fi. Felly dyna'r neges nes i gadw mewn cof wrth greu'r gerdd hon. Y pethau bychain. Mae'n dywydd gwamal dewi. Mae'r byd yn araf boethi. I ble'r a finnau rhag y glaw, pan ddaw hi'n amser boddi. Ni wn a fydd y fori a'i glaw a'i hunfan twni. Ond does dim drwg mewn llenwi myrdd o fagiau gwyrdd ailgylchu. Mae'r iaith yn marw, dewi. Be wnai rhag i threngi? Pob rhyw ddeddf neu ddadl wir, fe gollodd dir eleni. Mesurau iaith y gwleidydd, heb sgwrs a chlonc a dderfydd. Rhaid ei harfer i'w hadfer hi. Siaradad i hi beunydd. Ond dewi, mae mor dywyll y myd y gwalch a'r cydill, pa iws rhoi coel ar obaith to, tra bo rhyfeloedd erchill. Died y gorwelion, mae hael ar ei hymylon. Does dim i'w ennill o dîm droi a chnoi ar wain ddi-galon. Tra'r tyle, tra'r golomen, tra'r genedl a'r genhinen, cedwch yn dair, o ddydd i ddydd i'ch ffydd, a byddwch lawen. Hyfryd iawn, diolch o galon i ti Eirig, rhoi blas i'n yr gyfrol.
Mae'n sicr wedi rhoi want i fi darllen i gyd eto heddi. Ond mae'n gyfrol eraill i'w darllen hefyd. Diolch o galon hefyd Lowri o Siop Cwlwm ac i bawb sydd yn gweithio'n ddiwyd tu ôl i'r llen fel petai hefyd. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am y gefnogaeth i Ffair Lyfrau Barddas. Gallwch chi ofyn cwestiynau i Eirig am y gyfrol neu i Lowri ynglyn â sut i gael gafel ar y gyfrol yn y golofn sgwrsio. Ewch amdani. Eirig, i ti'n gallu aros yna am ychydig rhag ofn y dawn a gwestiwn? Gwych. Wrth gwrs, ie, Ac wedyn, y cyfan sydd gen i wneud nawr yw eich paratoi chi at sesiwn wych cyfrol i fi wedi cael bydd mawr o'i darllen hefyd, sef yr awen drwy'r storiau gan golygydd Mari George. Ac felly fe groesawon ni, ni'n gweld Mari ar y sgrin nawr. Ac Alaw Mai Edwards hefyd. Fe drosglwyddwn ni gyda munud i'w sbario, credwch neu beidio, i'ch sesiwn chi, ac diolch o galon i chi gyd am wylio mor belled. Diolch yn fawr iawn i ti, Aneirin. Mi wnawn ni glywed mwy gan Aneirin ac Eirig nes ymlaen pnawn yma. Mae'n bleser gen i gyflwyno Mari George i chi i sôn am ei chyfrolau am yr hanner awr fach nesaf yma, a mae hi'n mynd i drafod i'w chyfrol Mam a hefyd yr awen drwy'r storiau. 2 lyfr felly am yr hanner awr nesaf yma. Manion technegol i gychwyn, mae eisiau chi ddiffodd eich fideo os ydych chi ddim eisiau cael eich recordio gan fod y sesiwn yn cael ei recordio, a cofiwch aros ar mute hefyd. Ac os ydych chi eisiau gofyn cwestiynau, mi fydd posib gwneud hynny ar y peth chat. Os gwelwch y dda, nhw'n ni fynd atyn nhw ar y diwedd. A mae Mari'n bwriadu rhannu'r sgrin hefyd yn dweud Mari, felly y ffordd orau i weld y cyflwyniad yn ei gyfanrwydd ydy dewis yr opsiwn side by side speaker. Os gwch chi unrhyw broblem, mae'r alaw arall wrth gefn yn barod i helpu. Ac ar ran Pwyllgor Barddas hefyd, dwi'n mynd i groesawu Llynos o Siop Lyfrau Lewis, sy'n mynd i roi gwybodaeth i chi yn y chat sut i brynu'r llyfrau, ac mi fydd hi hefyd yn gallu ateb cwestiynau ar y diwedd os oes angen. A gyda llaw Alaw Mai Edwards ydw i, a fi ydy golygydd creadigol cyhoeddiadau Barddas. Ac mi oedd hi'n bleser pur rhaid i mi ddeud cydweithio efo Mari a ar y 2 gyfrol yma, dweud y gwir, a hefyd Martin Crampin nath wneud y llyfrau, y lluniau ar gyfer yr awen drwy'r storiau. A diolch i bob un o'r beirdd a'r awduron heddiw yma hefyd am gyhoeddi efo Barddas yn y lle cyntaf, ac am y gefnogaeth, ac am ymddiried ynddo i hefyd fel golygydd. A diolch i'r Cyngor Llyfrau am bob gefnogaeth hefyd, wrth gwrs. Reit, felly, mae Mari yn ymuno efo ni o'i chartref, Hen y Bont ar Ogwr, yn ogystal yn olygydd, mae hi hefyd yn awdures, yn gyfieithydd ac yn fardd, a dwi'n siŵr bod chi wedi clywed ei llais hi ar y talwr, mae hi'n aelod o dîm Aberhafren. Ac mi wnawn ni fynd drosodd at y ti rwan, Mari, felly, os wyt ti am rannu dy sgrin. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr Alaw am y cyflwyniad ac am fod yn rhan o Ffair Lyfrau Barddas. Reit, dwi'n mynd i rannu sgrin. Gobeithio bod chi'n gallu gweld hwnna. A fel wedodd Alaw, dwi am drafod 2 gyfrol, sef yr awen drwy'r storiau a Mam. Mae'r cloriau ar y sgrin i chi weld nawr. Oedd hi'n bleser mawr cael gweithio gyda Alaw hefyd, achos ges i gymaint o gyngor a oedd gymaint o syniadau da gan Alaw. Cafodd Mam i chyhoeddi 2 flynedd yn ôl, yn 2019, ac mae wedi bod mor boblogaidd, mae hi wedi cael ei hail-argraffu jyst mewn pryd ar gyfer Sul y Mamau eleni. Felly, os ych chi yn chwilio am anreg ar gyfer Sul y Mamau, fydd Sul nesaf dwi'n meddwl. Mae hon yn anreg ddelfrydol. Mae hi, fel chi'n gweld, mae'r clawr yn hardd iawn. Mae'r lluniau hyfryd wedi cael ei dylunio gan Tanwen Haf a tu fewn i'r gyfrol. A mae'r clawr hyfryd wedi cael ei greu gan Valerian Le Blonde. A
Mae'n maint hyfryd hefyd, mae hi'n eitha bach ac yn hawdd i ffitio mewn bag os chi eisiau mynd a cerddi gyda chi ddarllen. Felly anreg perffaith i unrhyw fam neu unrhyw un sy'n disgwyl babi neu jyst anreg i unrhyw un sy'n hoffi barddoniaeth. Be na i nawr yw darllen rhai o'r cerddi sydd yn y gyfrol mam. A y gerdd gyntaf dwi'n mynd i ddarllen yw cerdd ysgafn iawn gan Gwenan Evans wrth enwi ein mab. A dwi'n siŵr bod unrhyw riant wedi cael y profiad rhyfedd yma o orfod meddwl am enw ar gyfer eu plentyn nhw. A wrth gwrs mae'n broblem achos mae rhaid i'r plentyn fyw gyda'r enw na am byth. A dwi'n meddwl fod Gwenan wedi darlunio'r sefyllfa yn berffaith. Felly dyma'r gerdd. Wrth enwi ein mab. Adda, artro, anarawd, aldwyn, o dechrau ei restr, hoff enwau i hogyn. Tybed y fyddai y byd yn fwy addas, beiddan, barach, bedyn, bedwas. O Griff, mae yna beryg caiff cador neu clydno, neu camber neu carn, neu cynfelyn ei fwlio. Mae deicws a dyfnwal yn enwau gosoled, ond yn yr un modd, Thomas, Dafydd ac Aled. Mae Ednywain, Edernog, Eidwaf ac Edernol, a Glander a Glewas i mi'n rhy ddiddorol. O Bagracer y cest i Hoen, Hwmffre a Hebog, Idloi a Lawnslod, Melwas a Morfeilog, a dyw nwython nac onfail, nac orchwy, nac o leili, ddim yn cael dod yn agos i'r tystysgrif geni. A allwch ddychmygu fi'n galw yn dyner penwyn neu perif, der lawr i gael swper. Mae enw bach ciwt yn un peth, ond rôl, byddai'n waith i fi fagu panini'n fy nghôl. Rwy'n siŵr i mi deimlo wrth darllen rhyw allon, ein babi'n fy nghroth yn cicio'n anfodlon. Rwy'n deall fod enwau sy'n gorffen dy march mewn ambell gyd-destun yn enyn cryn barch. Ond rhyngfarch a rhwyfarch, ar ba blaned ti'n byw? Be sy'n bod ar gael Ceri neu Harry neu Hyw? Sadwrn, na Samlet, na Seithenyn, mawredd dad, meddwyn anghofus dau ddim foddodd wlad oedd hwnnw, re lwser, a go bryn byddai tewdur yn gwneud dim byd i hygreded na street cred y cradur. Tyfyriog a teler a tidfwlch yn enwedig sy'n enwau ymhones i gyntaf anedig. Mae'r rhestr yn cloi gydag ungoed ac wirydd sy'n addas i fachgen neu ferch fel ei gilydd. Es nôl reit i gychwyn y rhestr ryfedda a gwfft i'w reiddioldeb, fe'i galwn yn adda. Wel, pan o'n i'n mynd ati i olygu'r gyfrol, o'n i'n dewis cymysgedd o gerddi. Mae yna gerddi yn y gyfrol sy'n traddodiadol iawn a sy'n adnabyddus iawn, sy'n clodfori'r fam. Mae yna gerddi coffa i fam. Mae yna gerddi ysgafn, falle caneuon, o'n i'n clywed pan o'n i'n blentyn, o'n i eisiau cynnwys pethau fel yna. Mae yna detholiadau o bryddestau ac awdle eisteddfodol hefyd yn y gyfrol. Felly mae cydbwysedd eitha da. Ond wnaethon ni hefyd gomisiynu ambell i fardd i ysgrifennu cerdd newydd sbon ar gyfer y gyfrol, ac un ohonyn nhw oedd cerdd Rhys Iorwerth, Hel Caffis. So, na i ffeindio'r gerdd yma. A wy'n hapus iawn ar gerdd yma, achos mae gwaith Rhys wastad yn ddiddorol, a mae hon yn un o'n ffefrynnau yn y gyfrol. Mae'n sôn am i fam yn mynd ag e o gwmpas caffis Caernarfon pan oedd e'n fabi mewn pram. A dwi'n teimlo bod Rhys mewn ffordd wedi dal y teimlad yna, y cyfnod bach pwysig yna pan mae gennych chi fabi mewn gwmpas y lle a dangos y byd i'r babi. A mae'r gerdd hefyd yn berthnasol o'n i'n teimlo, o'n i'n gallu unieithu'r gerdd, achos mae nifer o llefydd yn y gerdd yn dal ar agor yn Gaernarfon, a dyna lle mae nain yn byw, a felly dyn ni'n mynd â'r plant i Gaernarfon i weld nain
pan ni'n gallu teithio wrth gwrs, a felly ni hefyd yn mynd i gaffi cei ac ambell i le arall sy'n ymddangos yn y gerdd. Felly dyma hi, hel caffis. Gwymon y fennau a cherig man, a heli'r foryd, gwylan a'i chan, a ffont yr aber, ewyn a broc, a'r glaw yn crio ar stryd dan cloc, a bygu, bagiau a mab a mam, yn cyrchu coffi a brechdan ham. Oedd siop y pentan, powlio yn slei, mae mwg y trothwy o gaffi cei, a'i seti mwstard, a'i nicotin, a'i stem paneidiau, a'i sawl hen gwyn. Dan ffenest Nelsons, Rochelle sy'n flas o bolish derw a charped glas. Teisenau mewn gwydyr a thanau nwy ar bedair olwyn, gato ar lwy. Mae tor majestic dal uwch y dre, exhausts y crossfield yn rhy trwy'r lle, a fri yn gronant ar dop penrallt. Mae na fins ar dost a ffyrms mewn gwallt. Weithiau'r bell tower a'r goets yn strach dros risiau llechi a biscuits bach, neu'r neuadd farchnad a chornel dyn, a lluau'n sgwariau bach coch a gwyn. Rhywbryd, y cyfan lithrodd dros go, yn llanw'r foryd a thrau'r lu ho, fel broc a gwymon. A mab a mam yn cyrchu'r domen a'i sgerbwd pram. Ydy wrth y modd â honna, mae rai fi ddweud. A na i ddarllen un gerdd arall i chi o'r gyfrol. Cystadlodd Elin Meek ar y cystadleuaeth y soned yn Steddfod Caerdydd 2018, a digwydd bod fi oedd y beirniad a hon nath a hi, sef cerdd am esgidiau plant. Mae'n sôn am y gwewyr yna o gael y llanast mae plant yn neud yng nghyntedd y tŷ a thrwy'r tŷ i gyd. Yn enwedig yn y cyfnod clo, fi'n credu bod hwnna yn wir am bob riant. A y ffordd mae esgidiau yma yn y ffordd. Ac wrth gwrs, mae Elin yn y gerdd yn sôn am y cyfnod pana fydd y plant yn byw adre rhagor, wedi symud o'na, a bydd y cyntedd yn hollol lan, dim blerwch o gwbl, ond wrth gwrs bydd y hireth mawr am y plant a'i sŵn a'i llanast ar ôl iddyn nhw fynd. Felly, dyma esgidiau. Mae holl esgidiau'r plant yma wrth y drws, neu fel mae'n ymddangos i mi nawr, neu felly mae'n ymddangos i mi nawr, fe ddryllir delwedd berffaith o di tlws gan barau drifflith drafflith dros y llawr. Mae ganddynt bar i bob gweithgaredd bron, sy'n llenwi ei plentyndod prysur drud, a rhaid yw prynu sgidiau newydd sbon, a ninnau'n gwisgo'r un hen bar o hyd. Ond gwn, wrth gwyno, fel y gwyr pob mam, sy'n didol a thaclusor parau strai, na fydd hi eto'n hir, cyn daw y cam, pan fydd rhaid codi llaw ac ymbellau. Bryd hynny, bydd gen i gynted tlws, bydd hiraeth am esgidiau wrth y drws. Felly, dyna hi. Cofiwch am gyfrol mam os chi eisiau anreg delfrydol ar gyfer Sul y Mamau. Mae hi wedi cael ei hail argraffu ac ar gael yn eich siop leol. A dwi wedi rhoi pob copi oedd gen i ffrindiau, felly dwi wrth y modd cael gafel ar y gyfrol yma eto. A'i mlaen nawr i sôn am yr awen drwy storiau. Gafodd ei chyhoeddi union flwyddyn yn ôl, just cyn y cyfnod clo. Ond o wahanol i Eirig, fi'n credu oedd hon just about wedi gallu cyrraedd siopau ac mi oedd hi ar gael, ond gaethon ni ddim lansiad. A dwi'n freintiedig iawn fy mod i wedi cael gweithio ar y gyfrol hon hefyd. Cerddi yn teiliedig ar chwedle sy'n yma, ac mae'n wych yn y ffordd mae'r cerddi yn taflu goleuni newydd ar hen chwedle. A o'n i'n hapus i gael gweithio ar hon, achos mod i yn bersonol yn hoff iawn o chwedle Cymru.
Mae yna chwedlau adnabyddus yma fel straeon anhygoel y Mabinogi, a mae yna rai llai adnabyddus fel Gwrach Cors Fochno, chwedl oedd y newydd i fi, falle bod chi'n gyfarwydd â hi, a o'n i'n teimlo bod y beirdd wedi cael cyfle i greu rhywbeth newydd sbon yn seiliedig ar y chwedlau, a maen nhw'n ddrych mewn ffordd i'r chwedlau ac yn rhoi, mewn ffordd, yn creu'r chwedlau ar newydd wedd. A mae yna gyfuniad fan hyn hefyd o hen gerddi a rai newydd. Mae yna rai traddodiadol iawn, rai byddwch chi falle wedi dysgu ar eich cof pan o'ch chi'n blant. Mae yna rai wedi cael eu comisiynu eto gan feirdd. Mae yna rai sy'n ganeuon, oedd rai yn ffefrynnau fi fel Y Nos yng Nghaer Arianrod gan Caryl, a y cerddi newydd sydd gan Idris Reynolds, Alan Llwyd, Jim Parknest, Haf Llywelyn ac Anis Glyn ymysg rai eraill hefyd. Mae'n gyfrol hardd, fel soniodd Alaw ar y dechrau. Martin Crampin yw'r artist, mae wedi copïo delweddau o lawysgrif cynnar o Gymru ac addasu y lludiau ar gyfer y gyfrol tu fewn a tu allan, a Tanwen Haf sy'n gyfrifol am y dylunio. Felly, dwi wedi dewis rhyw 4 cerdd, na i ddarllen 2 ohonyn nhw, y rai dwi wedi dewis, a wedyn gewch chi fideo bach ar y diwedd o gerdd Anwen Pius, Gwrach Cors Fochno. Felly, y gyntaf dwi wedi dewis yw cerdd hyfryd ar y testun Branwen gan Sian Norddi. Mae'n rhoi gwedd newydd i'r chwedl, a Branwen yw un o fy hoff chwedlau i, a mae Sian Norddi'n sôn am sut allwn ni fel merched yn ieithu'n llwyr a gwewyr ac ansicrwydd Branwen ar ddiwedd y chwedl. Branwen. Un noson rhwng ynysoedd. Rhwyfodd hon trwy donau, ei dagrau, a'r deigryn hallt holltodd eto ac eto, ac mae un atom yn wall yn fy nghelloedd. Gwallaw na'i mi golli cwsg, a phob dyn yn cysgu. Yno nam ac o'i herwydd, dwi'n amau yn dal, mae o'n plegu di. Dwi hefyd i dewis, i chi glywed bore yma, can adnabyddus iawn, Clychau Cantref Gwaelod gan J.J. Williams. Dwi wrth y modd â hon. Oedd hon yn un o'r darnau barddoniaeth cyntaf i fi ddysgu ar yng Nghof pan o'n i'n ysgol gynradd, a ges i glywed chwedl Cantref Gwaelod a o'n i wedi syfdanu gan y chwedl arbennig hon. A bob tro o'n i'n mynd fel teulu, falle ar hyd arfordir Gorllewin Cymru ar yng Gwyliau, o'n i wastad eisiau dychmygu y pentre neu'r dre neu'r wlad yma oedd reit wrth ochr y dibyn mewn ffordd a wedi diflannu, a o'n i wastad yn meddwl bod fi'n gallu clywed sŵn y gloch o Gantref Gwaelod. Felly, Clychau Cantref Gwaelod. O dan y môr a'i donau, mae llawer dinas dlos. Fi'n gwrando ar y clychau yn canu gyda'r nos. Trwy ofer esgeil ystod y gwyliwr ar y tŵr, aeth Clychau Cantref Gwaelod o'r golwg dan y dŵr. Pan fyddo'r môr yn berwi a'r corwynt ar y don, a'r wylan wen yn methu cael disgyn ar ei bron. Pan dir y don a'r dywod a tharan yn ei stŵr, mae Clychau Cantref Gwaelod yn ddistaw dan y dŵr. Ond pan fo'r môr heb awel, a'r don heb ewyn gwyn, a'r dydd yn marw'n dawel, a'r ysgwydd bell y bryn. Mae nodau pêr yn dyfod, a gwn yn eitha siŵr fod Clychau Cantref Gwaelod i'w clywed dan y dŵr. O cenwch glich fy mebyd, ar waelod llaeth y llu. Daw oriau bore bywyd, yn sŵn y gân i mi. Hyd fedd mi gofia'r tywod ar lawer nos ddi stŵr,
a chlychau cantrau'r gwaelod yn canu dan y dŵr. Honna yn gerdd hyfryd. A nes i hefyd ddewis y gerdd nesaf achos oedd Myrddin ap Dafydd yn un o'r beirdd gafodd i gomisiynu i gyfrannu cerdd i'r gyfrol. Ac o'n i wrth y modd ar gerdd yma ysgrifennodd Myrddin, sef Drai Gwen, Drai Goch, a cerdd fodern a gwreiddiol iawn. Mae Myrddin yn defnyddio'r syniad o'r Ddrai Goch a'r Ddrai Gwen i ddarlunio y deffro diweddar sydd wedi bod yng Nghymru a'r syniad yma o annibyniaeth sydd wedi dod yn fwy poblogaidd nag erioed. A felly mae'r rhyw fath o dan fan hyn yn cael ei ddefnyddio i ddylunio'r deffro newydd hwnnw. A o'n i hefyd yn meddwl fod hon yn addas yn sgil buddugoliaeth rhyfeddol tîm rygbi Cymru wythnos diwetha yn erbyn Lloegr. Felly bach o dan fan hyn i chi bore yma. Drai Gwen, Drai Goch. Mae golau'r bore yn lledu uwch fy mhen, ond mae'r gaeaf gwelw yn harth y ddraig fawr wen. Muriau chwal, lle bu ei chrafanc ar waith, carnedd ar fynydd, lle bu ein hanes a'n hiaith. Barig mewn mynwent, yn brathu enwau ar fain, lle bu chwarel neu lofa, neu ryfel rhyw oes o'r blaen. Ei hanadl angau ar wyngalch bythynod oer, ac argair chwalfa yn croni llyn o boer. Mae'n llygadu esgyrn, y wlad sydd gennym ar ôl, heb drefn na chyfraith, na chlist, na ffiniwn pôl. Ond gwawr o gochni sy'n cynnau yn y glyn, a chynffon o fwg sy'n hollti'r bryniau gwyn. Ein draig sy'n deffro o drwmgws ein hogofau, a'i hanthem sy'n atsain, o bydded i'r bore barhau. A hyn dwi wedi dewis ar gyfer y gerdd ola yw cerdd gan y bardd arbennig Anwen Pierce. Mae'n byw yng Ngheredigion a mae wedi sgrifennu am wrach Cors Fochno. Mae'r chwedl newydd i fi sy'n sôn am y wrach yma sy'n crwydro yr arfordir ger borth yng Ngorllewin Cymru. A mae'r gerdd, fi siŵr byddwch chi'n cytuno, yn wreiddiol iawn ac yn effeithiol iawn. Felly na i gobeithio bydd y fideo yma yn chwarae i chi nawr. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a gobeithio wneud chi mwynhau'r fideo yma. Mor hawdd y mai yw di-ystyru'r naws ac wfftio'r hen ymdeimlad yn y gwynt. Fe redaf am y tonnau, y mae'n haws troi cefen ar y figyn, dilyn hynt y rewin ewn a llenwi fy mrynhawn yn fodlon am un enid, gyda'r swyn sy'n bell o afael oer y lleiniau mawn a diwch gwreiddiau'r mân frwgaich ar brwyn. Yn fyny hydrwydd chwarddaf am y sôn a gwadu clywed si a theimlo ias. A na, ni welaf gysgod ger y lôn wrth fynd am draeth diogel yn ei slas. Na wfft i'r coelion gredwyd ers cyn co, nid ofna fynnau'r hyn sydd rownd y tro. A hithau'n dychwedd, gwag yw treithell mai, lle mynna'r niwl a'r smwclaw chwarae mig ar hanner gwyll. Mae'r môr yn bell ar drai,
a'r gwynt yn chwipio'r twyn a minnau'n ddig. Rhyw wag symera rhwng y bonion di wna'r ewin efn, fel y gwnaeth erioed, ac atgof pell yw swyn y tonnau hi, a mi'n ddi-nod ymysg sgerbydau'r coed. Bryd hynny, oedau chysgod hi yn hir dros fy modlonrwydd. Dawai tharth dros fawn y borth yn araf, a rhwng môr a thir mae chrachwen fain i'w chlywed ddiwedd pnawn. A gwn yn iawn mae yno y mae hi, ymysg gwymonach fy nrahaister i. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau y detholiad yna, a ewch mas, ewch i brynu, wel, peidiwch mynd mas i brynu, archebwch y llyfr yma, mae hi wir werth i gweld. Diolch yn fawr iawn i ti, Mari. Ie, maen nhw yn gyfrolau hardd iawn. Swn i'n dweud bod y ddwy gyfrol yn anrhegion hyfryd ar gyfer Sul y Mama. A dwi'n meddwl bod Llynos o Siop Lewis wedi nodi fod yna gynnig arbennig efo hwn, bod yna gerdyn Sul y Mama i gael os ydych chi'n archebu y gyfrol mam. Ie, diolch am y fideo fach yna. Dydy o'n hyfryd gweld y lluniau Iestyn Hughes ynde. Ac dwi'n meddwl, sy'n gweld y llun yna o'r traeth a'r bonion coed, dwi'n meddwl bod hwnna bod na ryw hen hanes, bod na ryw gysylltiad efo Cantre'r Gwaelod yn does. Bod yr hen deyrnas na, fod olion yr hen goedwig i'w gweld lle. Ac dwi fel ti hefyd yn cael fy nenu at yr hen chwedlau yma a dwi wrth y modd. Ie, diolch yn fawr iawn, Mari. Dwi'n meddwl bod ni'n... Wyt ti am rannu mwy efo ni am un o'r cyfrolau cyn i ddod i ben? Na, dwi wedi gweud beth sy'n angen i ddweud dwi'n meddwl, felly mae yna rhyw 5 munud i fynd cyn diwedd y sesiwn, felly just gobeithio bydd pobl a diddordeb yn y cyfrolau yma. Ie, a hefyd, na i ddweud, na rannu cyfrinach, mae un o'n hoff gerddi erioed yn y gyfrol yma, sef Mabinogi gan Gwyneth Gwilym. Dwi'n meddwl bod hon pwy agorodd y drws a wynebau ar Aberhen Felen yng Nghynhiaf y Mefus a Rhosynnau wedi'r blynyddoedd mel. Mae werth brynu'r gyfrol i ddarllen y gerdd honno wir. Ie, diolch yn fawr iawn i ti, Mari, am yr hanner awr fach yna. Croeso. Da ni'n mynd i symud ymlaen felly, dwi'n meddwl, at y sesiwn nesaf, sef Mererid Hopwood wrth gwrs yn trafod fy llyfr englynion os dwi'n gywir, ie? Felly, dwi'n meddwl mai Tudur Dylan Jones sy'n mynd i gyflwyno Mererid i ni, felly nhw'n i dros glwyddo at y chi rwan, felly, diolch yn fawr iawn. A ni, wel, diolch yn fawr a llongyfarchiadau i bawb sydd wedi bod wrthi yn barod yn cyflwyno i gwaith ac yn cyflwyno i llyfrau. A diolch hefyd i'r siopa lleol am ei rhan nhw. A dwi'n gweld awen Menau yn fan hyn a'r hysbyseb hyfryd yna hefyd yn y cefn, a awen Menau fydd yn cael yn sylw ni yn ystod y sesiwn fach yma, a cofiwch fynd, a dwi wrth y modd efo y wefan sydd gan awen Menau ar ystrydfawr.com. Wel, ardderchog, na chi enw hyfryd. Felly, cerwch i fanno i'r wefan, fel clwson ni gan Mari, yn ystod y cyfnod clo yma. Cerwch ar y wefan, ond hefyd cerwch wrth gwrs i'r siop i hun ar y stryd fawr yn Mhorthaethwy, pan fydd y cyfle wrth gwrs. Mae yna gyfle fan hyn i holi awen Menau cyn bod ni yn trosglwyddo i Mererid. Os mae yna gynigion arbennig wedi dod gan y siopa eraill, ydy awen Menau yn gallu cynnig rhywbeth tebyg i'r siopa eraill yn ystod y cyfnod yma? Ydan, da ni'n cynnig y llyfr am bris gostyngol, a da ni'n cynnig postio'n ddim yn bob dim
tan diwedd nos Sul. Wel, ardderchog, wel, hyfryd. Diolch yn fawr iawn. A da ni yn troi yn sylw ni rwan at y gyfrol Fy Llyfr Englynion a golygydd y gyfrol Mererid Hopwood. Dwi wedi cael yn rhybuddio gan Mererid i beidio a roi cyflwyniad hir, i beidio sôn mai hi oedd y person y ferch gyntaf i ennill y gadair ac yn y blaen, ac i beidio sôn bod wedi ennill y gadair goron a'r fedal lenyddiaeth. Dwi wedi addo peidio sôn am y gwobrau llenyddol. Mae hi wedi cael, dwi wedi addo peidio sôn bod ei chynhyrchiadau hi wedi bod yng nghanolfan y mileniwm ar fwy nag un achlysur. Dwi wedi addo peidio sôn hefyd bod fel arfer mae cyfrolau barddoniaeth yn gwerthu wana fo ryw 3 ffigwr fel arfer, ond mae chyfrol i nes draw yn sicr wedi mynd ymhell fewn i'r 4 ffigwr. Dwi'n addo peidio sôn am ddim un o'r rheina, Mererid, ond dwi yn mynd i sôn a mynd i'w llongyfarchu ar ei phenodiad diweddar. Hi ydi athro'r Gymraeg bellach ym Mhrifysgol Aberystwyth. A'r unig reswm dwi'n sôn am hynny, Mererid, ydy bod o'n gyfle i ddenu myfyrwyr. Unrhyw un sy'n gwrando fanna, wena fo Aberystwyth bellach ydy'r lle i fynd. Felly gobeithio gai faddeuant am sôn am y pethau eraill, ond bod ni'n sôn wrth gwrs. Mae gan y Saeson ymadrodd who needs enemies. Fel i ni'n gweud yn Gymraeg, gad i myna. Ie, mae'n dda bod ti wedi sôn am Aberystwyth, falle, oherwydd dwi ddim yn gwybod sut i ddiffodd, mae yna rhyw swnau ping yn y cefndir, dwi'n ymwybodol o hyn a dwi'n ymddehiro, ond mae'n ddiwrnod agored yn Aberystwyth, felly dwi wedi neidio allan o sesiwn diwrnod agored i gael dod i'r Ffair Lyfrau, a byddai fi fynd nôl fyna wap. Ond diolch yn fawr iawn i Awen. Gan bod ti wedi sôn felly am felly bwynt technegol, mae jyst yw un neu ddau beth cyflym. Bydd Mererid yn rhannu sgrin efo ni nes mlaen, felly os da chi wedi bod, oeddech chi'n gwybod y drefn bellach, bod na rhywbeth ar y top, pan fydd hi'n rhannu'r sgrin, fydd na rhywbeth yn dweud side by side, felly llwch chi fod yn clicio hwnnw, a i chi fydanu yn ystod y sesiwn, a da chi wedi bod yn dda iawn chwarae teg i chi yn ystod y sesiynau sydd wedi bod. Mae croeso i chi, os ydych chi eisiau holi cwestiwn neu rhoi rhyw sylw, mae croeso chi ddefnyddio y chat. Felly dyna nhw y pethau technegol. Mererid, da ni eisiau treulio yr amser yn canolbwyntio ar Fy Llyfr Englynion. Wena fo, ar un olwg, oedd o'n beth mor hawdd i fynd ati i olygu Fy Llyfr Englynion, achos dim ond rhyw chydig bach dros 20 englyn sy'n yma, a mae'n edrych drwy lyfrau Alan Llwyd. Bydda na ddewis o filoedd ar filoedd o englynion. Ac felly pa mor anodd oedd mynd ati, neu pa mor hawdd oedd mynd ati i ddewis yr englynion arbennig yma? Ie, wel, mae Alaw yn gwybod bod hi ddim wedi bod yn hawdd. Falle bod ti'n awgrymu fyna bod hi, ond fel nes ti sôn, mae cymaint ohonyn nhw gyda ni, lle oedd rhywun yn dechrau dewis a dethol, a falle bydd Alaw Griffiths yn gadael i fi wneud yr mater rhannu sgrin. O na, dyw hwnna ddim yn mynd i weithio i'n eiliad. Gadewch i ni weld. Mae hwnna'n goffod cael ei agor gyntaf. Reit, nawr te. Nôl i'r Zoom. A rhannu. O, mae ni, dyle hwn weithio nawr. Ydych chi'n gweld hwnna, boes? Ydyn. O, da iawn. Ie, dyna ni, dyna'r clawr, a falle gallwn ni sôn yn gyntaf am luniau Alice Samuel. Mae hi wedi dylunio nhw gyd, ac oedd hwnna'n brofiad diddorol, achos dydy hi ddim eto yn rhugl yn y Gymraeg, ac felly wrth gwrs oedd angen tynnu llun gyda geiriau y ddelwedd sydd ym mhob englyn, a wedyn beth sy'n rhyfeddol am weithio gyda artist yw maen nhw'n gallu wedyn rhoi mewn paint a siap a ffurf a lliw y ddelwedd mae'r bardd wedi i chreu gyda geiriau. Felly oedd hwnna'n hyfryd, ond oedd ti'n sôn fyna am ddewis a dethol. Wel, dyna'r cynnwys sydd gyda ni. A
fel falle fyddwch chi'n gallu gweld, mae yna gyfuno fan hyn o englynion cwbl gyfoes, cwbl newydd, rhai yn newydd sbon heb weld golau dydd o'r blaen, a wedyn rhai o'r hen rai. Ac oedd hwnnw yn gwbl fwriadol oherwydd un o'r pethau o'n i yn Barddas fel tîm mewn gwirionedd eisiau wneud gyda'r llyfr hwn, oedd rhannu cof y genedl. Mae'n mor braf bod gyda ni gymaint o ddysgwyr a gymaint o blant yn ysgolion cyfrwng Cymraeg ni sydd heb y Gymraeg ar yr aelwyd, a hyd yn oed nifer ohono ni sydd wedi cael yn magu ar aelwydydd Cymraeg, heb falle y rieni sydd yn gyfarwydd â traddodiad englynion ac yn y blaen. Ond mae hi'n bwysig yn dywi, fel bod ni'n gallu creu teimlad o berthyn, bod ni'n gallu rhannu'r stori. A rhan fawr o'n stori ni yng Nghymru ydy yr englynion. Fel pan i chi'n dechrau llinell, mae rhywbeth yng nghof y genedl yn gwybod sut i orffen a mae rhaid i ni agor y drysau hynna wedyn, led y pen mwyn cael cynnwys mwy a mwy a mwy o bobl, a fel bod y traddodiad yn mynd yn ei flaen ac yn newid ac yn addasu. Felly fel ti'n gallu gweld fyna, Dylan, mae'r cyd-defed na, mae'r gorwel na, ond mae hefyd, dwi'n meddwl am englyn Elin Dalys i'r ffôn symudol, Elin Meek, dwi'n dal yn ei galw hi'n Elin Dalys, mae hwnna yn newydd i ni, ac englyn Philippa Gibson i'r pridd, mae hwnna'n newydd, a hefyd wedyn ceisio sicrhau bod yna trawstoriad o ddiddordebau, pethau o fyd natur, pethau gwyddonol, rhyw bethau fel yna oedd yn y meddwl wrth bod ni'n dewis a dethol. Wel, ardderchog, a wyt ti eisiau mynd i ganolbwyntio ar ambell un o'r englynion yn yna. Di gweld y cynnwys, wel, be sy'n goniant. Ydy'r englyn yma i fewn? Ti'n gyfarwydd ar englyn yma? O, fi nath yr englyn yma, os cofio'n iawn. Un o'r gorau dwi wedi wneud, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl mai ti gyfrannodd y gair gwymon. Wel, un o'r pethau dwi'n gwybod y byddi di fel unrhyw un arall sydd yn y sgwrs hon yn gwrando, sydd wedi bod mewn ysgolion yn ymwneud â phlant mewn ysgolion. Dwi'n siŵr bod ni gyd wedi cael yr eiliad honno o feddwl pam tybed bod holl blant Cymru yn gwybod beth yw haiku, ond ddim yn gwybod beth yw englyn. Nawr, nid mod i'n awgrymu bod ddim eisiau gwybod beth yw haiku, ond awgrymu bod i'n ryfedd, bod yn plant ni'n cael ei cyflwyno i'r ffurf Siapaneeg yma, 19, fel dwi'n cofio, sillafau sy'n mewn haiku, ac wrth gwrs gogoniant y ffurf yna ydy i chynildeb hi, ond boes bach mae gyda ni yng Nghymru yn ffurfiau cynnil ni'n hunain, a dyma yr englyn un odl union. Gyda llaw, dim ond yr englynion hyn sydd yn y gyfrol. Byddai'n hyfryd, dwi'n siŵr, cael casgliad o englynion milwr neu englynion penfyr, ond yr englyn un odl union. A dyma'r patrwn. Mae'na rhywbeth rhywbeth, dwi ddim yn gallu gweld yn sgrin i gyd. Lle mae'r bobl ar yn sgrin i nawr, mae'r sums. Dwi'n yn gwybod os ych chi'n gallu gweld hwnna'n well na fi, ond mae'r llinell gyntaf na, gyda'r strac bach na yn y canol, y gwant bach na, yn cael ei rhannu yn 7 a 3, neu'n 8 a 2, neu hyd yn oed yn 9 ag yn 1, ond yn y bôn, mae ar ei hyd yn wneud 10. Mae 10 sillaf yna. Wedyn yn y llinell nesaf, mae gyda ni 6. Wedyn yn y nesaf, mae gyda ni 7. A'r olaf 7 hefyd. Dyna'r ffurf. A fel ych chi'n gallu gweld wedyn, mae'r hynna gyda'i gilydd yn rhoi 30 sillaf i ni. Ac ar ben hynny wedyn, mae gyda ni'r un odl ar ddiwedd y llinellau, ond dwi wedi dewis yn yr englyn ryfedd yma, on, llon, calon, hon, gwymon, enghraifft, ac wrth gwrs yr hyn sy'n arbennig iawn yw bod cynghanedd ym mhob llinell. Dylan, mae'n anharo i'n beth rhyfedd iawn mod i'n sgwrsio gyda ti fan hyn am beth yw englyn, achos ti ddysgodd fi beth yw englyn, ond dyna ni, am y tro, fel na mai. Wel ie, a beth sy'n hyfryd yn y gair o gyflwyniad ydy, na fo, os nad ydych chi'n gwybod be ydy englyn, na fo, mae o yna yn gryno tu hwnt y fan hyn. Mae yna rei yn treulio rhyw 100 o ochrau yn trio dadansoddi a dirnad be ydy englyn, ond na fo, prynwch y llyfr yma a mae o yma yn gryno i chi. Wel,
wyt ti eisiau mynd rwan at rei enghreifftiau penodol yr englynion ti wedi dewis nhw? Ie, wrth gwrs. Fel o'n i'n dweud, i ni'n gwybod yng Nghymru, mae yna rhywna sydd eto yn wneud ar byd addysg yn ei chanol i rhwng yr pandemig a'r dysgu o bell, ond hefyd yn paratoi ar gyfer yr maes llafur newydd, mae cwricwlwm newydd gyda ni, a mae hwnna'n rhoi pwys mawr ar gymysgu y pynciau. Wel, dwi wedi gwir cael gwared ar yr hen ffilmiau haearnaidd rhwng pynciau. Maen nhw'n pwysleisio sut y mae gwybodaeth a dealltwriaeth a dirnadaeth yn un pecyn mawr di-ffin, os licech chi. A gobeithio dwi bydd athrawon mas na yn gallu gweld peth mor ddefnyddiol ydy englyn ar gyfer waith ba bwnc bynnag maen nhw'n ceisio i trosglwyddo wrth i disgyblion. Dwedwch chi nawr bod chi eisiau sôn am amrywiaeth yn y byd, neu bod chi eisiau sôn am gymdeithas aml ddiwylliannol, neu bod chi eisiau sôn am ffiseg, neu bod chi eisiau sôn am wyddoniaeth, beth bynnag sydd gyda chi ar y gweill. Allwn chi fentro bod yna englyn gyda ni yn yr iaith Gymraeg i siwtio. A beth sy'n braf am gyflwyno englyn i unrhyw un, plant a phobl hŷn, yw oherwydd y gynghanedd ac oherwydd i fod yn bennill byr, bod posib dysgu fe ar eich cof. Ac un o'r enghreifftiau hyfryd mwy diweddar sydd gyda ni ydy hwn o waith Dafydd John Pritchard, Cerddorion stryd yn Aberystwyth. Ti'n cofio Dylan y dyddiau pan o'ch chi'n cael mynd i'r stryd a phobl yn ymgasglu a phobl o bant yn gallu dod i ganu ar strydoedd Cymru. Wyt ti'n gallu cofio mor bell nôl yna? Mae'n ei ofn na dydw i ddim, ond bydd rhaid ti'n atgoffau. Dyna ni. Wel, dwi'n meddwl bod Dafydd John Pritchard wedi dal hwn yn hyfryd iawn. Nawr ni ddechrau wrth edrych ar y llinell glo, am ryw eiliad amryliw. Mae sŵn y llinell honna mor hyfryd, am ryw eiliad amryliw. Chi'n gallu gweld sut mae'r geiriau yna wedi cyffroi clust y bardd. A'r gair amryliw, mae'n disgrifio fan hyn, cerddorion yn dod o dde America, o Beryw, ac os ych chi'n cofio pan maen nhw'n dod a'u miwsig hardd, mae dillad nhw, eu gwisg nhw yn lliwgar iawn. Ac wrth i chi'n pasio falle eiliad mae'n cymryd i chi basio, mae'r eiliad honna yn troi yn eiliad o bob lliw, diolch i'w presenoldeb nhw. A fel hyn mae e'n dweud, pwy yw'r rhain o wlad Peryw, a'i nodau hyd ein strydoedd heddiw, yn siolau a lleisiau lliw, am ryw eiliad amryliw. A dwi'n meddwl bod Alice wedi gwneud jobyn da. Dwi'n credu mae awgrymu consti mae yn y cefndir fyna a'r bar yn yr healings ar y prom yn Aberystwyth. Aberystwyth arbennig o liwgar yn y darlun hwn. Ydy, a ti'n hollol iawn ynglyn â'r llinell ola, a ti'n hollol iawn hefyd bod yr englyn wedi magu ystyr ddyfnach ers y cyfnod clo, a da ni gyd yn dyheu am fynd nôl bod yr eiliadau amryliw yma yn dod yn ôl. Wan a fo, fel ti'n dweud hefyd, mae'r llun, a dim ond Aberystwyth alla'r llun yna fod. A mae'r gyfrol drwyddi, mae y cyfuniad hyfryd yma mae yna 3 pheth da ni'n gweld ar y dudalen yma. Mae'r englyn ei hun, mae'r llun, ond hefyd os sylwch chi, mae Mererid wedi ychwanegu, ella i rei pobl ella fydda ddim yn deall pob un gair, wan a fo wedi ychwanegu ambell i air i fewn hefyd o gymorth i ni. Ie, achos ti'n bod, dwi'n credu mae hwnna dyn o'r heriau sydd gyda ni yn Barddas a'n unen awyddus i barhau ag annog a lledu'r gair am y traddodiad cynganeddol yw am ryw reswm dyrys. Mae'r gair cynghanedd a'r gair englyn yn codi ofon y meddyliau rhai. A maen nhw'n meddwl, mae hwnna, cofio nôl i ddyddi ysgol a cofio bod yn rhywbeth caled, rhywbeth anodd, a falle bod well felly osgoi. Wel,
Mae nonsens yw hynny. Mae'r deunydd yma'n rhywbeth i ni fwynhau. Ond weithiau, yn anochel, mae yna eiriau yn codi sydd yn llai cyfarwydd i bobl sy'n llai hyderus falle yn siarad Cymraeg. A wedyn, be nath y dylunnydd Olwen Fowler, mae wedi rhoi rhyw fath o nodyn bach ar waelod y dudalen, fel ti'n gallu gweld fyna dy flaen di. Os oes rhyw air, neu falle bod y treigliad yn achosi rhywun ddim yn siŵr beth yw ystyr e. So mae hwnna, a wedyn yng nghefn y llyfr wedyn, o'n i wedi cael lle i esbonio chydig bach ymhellach, holi cwestiynau falle, rhywbeth i annog y darllenwr i ymwneud ymhellach gyda'r gerdd. A amser i bwslo, fel o'n i'n gweld hwnna. Ie, a mae Sarah Louise Wheeler wedi ychwanegu neges hyfryd yn y chat. Na fod ni'n cael ein atgoffa Aberystwyth, ond wrth gwrs mae hi'n cael ei atgoffa, mae'n dod o'r ardal, a cael ei atgoffa o Steddfod Llangollen, wrth gwrs, wna fo. Gweld yn llwyr pam bo hynny'n bod. Yn union. Ewn ni mlaen i'r un nesaf. Siwr dwi'n gwneud hwnna. Na fe. Wedyn, i'r pegwn arall wedyn, rhai o'r englynion hun sydd ar dwi'n gweud ar gof y genedl, ar gof pobl fel ti, Dylan, o ti fyna yn codi cwilydd arna yn rhoi i dalu'r pwyth yn ôl. Pwyth yn addas iawn gyda'r darlun yma, falle. Ond i chi'n gweld bobl, mae Tudur Dylan Jones fel engliniadur. Dwi'n bathu gair newydd fyna. Nawr, nid geiriadur na gwyddoniadur, ond engliniadur. Chi wedi clywed dwi'n siŵr yn yr ymryson, pwy sy'n dod at y meic i ddarllen pa bynnag gerdd, mae gan Dylan rhyw fath o ffeil mawr, rhyw gabinet mawr fan hyn, a mae'n gallu tynnu allan ohono fe englyn o'r gorffennol sydd yn ymwneud gyda'r pwnc. Nawr te, Dylan, dwi'n mynd i gofyn y cwestiwn hwn i ti o'r blaen, ond dwi eisiau ti weid nawr wrtho fi a phawb arall. Sut yn y byd wyt ti'n gwybod cymaint o englynion, a sut wyt ti'n gallu cofio nhw gyd? Wel, dwi'n cofio bod fi, pam o'n i fach, o'n i ddim yn cael bwyd nes bod fi'n dysgu englynion ac yn nad ydy hynny. Ond ti'n sôn am hynny, bydde ddiddorol iawn os fysach chi eisiau rhoi yn y chat unrhyw eich hoff englyn chi da chi'n cofio, falle'r englyn cyntaf, dysgoch chi pawb di dysgu gras bwyd ac yn y blaen, ond bydde ddiddorol iawn cael rhyw fath o stro pôl fan hyn, be oedd yr englyn cyntaf ddysgoch chi neu ryw englyn da chi'n cofio. A dwi'n siŵr bydd yr englyn yma gyn Gwydderic yn un o hoff englynion, neu o leia yn un o'r englynion cyntaf mae pobl wedi ddysgu. Ie, cyn bod ni'n dod at hwnna tra bod fi'n cofio, mae yna un gwall mae rhaid i fi gymryd bai, ac os bydd hwn yn mynd i ail gyhoeddiad, byddwn ni'n gallu newid hwnna. O dad yn deulu dedwydd, y deiwn a diolch o'r newydd. Fel na o'n i wedi ddysgu fe, o'n i wedi cael gwybod gan aelod o'r teulu, mae o dad yn deulu dedwydd, y deiwn a diolch o newydd. Oedd y fersiwn wreiddiol. Mae yn wallus mewn sawl cyhoeddiad, ond mae hwnna'n rhywbeth diddorol dwi wedi dysgu, a mae'n ddrwg iawn gen i am hynna, felly fydd rhaid i fi ail ddysgu'r englyn yna, o dad yn deulu dedwydd, y deiwn a diolch o newydd, cansoth law, y daw bob dydd, ein lluniaeth a'n llawenydd. I ni'n sawl un wedi dysgu hwnna, a fel plant o'n i'n dweud englyn fel yna, fel machine yn dod ni, achos unwaith o'ch chi'n cael gweud hwnna, chi'n cael mynd hwysht mas o'r drws at y ford cynno, o dad yn deulu dedwydd y dyn o diolch, ond o'n i ddim yn gwybod mae englyn o dde. Ta waith, nôl at dim. A hefyd, o ti di anghofio'r gair ola un yn yr englyn, sef amen. Amen, ti'n iawn. Amen, ie. Efe ti oedd yn dweud y stori am rhywun yn esbonio beth ydy'r amen newydd, pan i chi'n esbonio amen yn hermen newydd, yr e-bost. Ti'n cofio'r stori hwnna? O ie na, dim ond englynion, dwi'n cofio dweud y stori. Wel, stori am ryw blant bach yn gweddio am eira, a ddwy chwaer, ac un yn gweud, plis gewn ni eira fori, a'r llall yn dweud, wel, dyw hwnna ddim yn mynd i weithio. Ydy, dwi wedi gofyn plis na, ond mae rhaid i ti ddweud amen.
Os dim rhaid gweud amen, oes, mae dweud amen fel gwasgu send ar ddiwedd e-bost. Wnaeth e ddim cyrraedd heb yr amen. Do'n i'n meddwl mai ti oedd wedi dweud y stori. Ta waith i ni at y dim yna'r gan Gwyddelig. Mae gair Gerallt i ni'n cofio pan oedd e wrthi yn y talwrn. Oedd y gair smala, oedd yn defnyddio'r gair smala. Inglis di, oedd ddim yn air fydden ni'n defnyddio, ond dwi'n meddwl bod englyn fel hyn, siwr o fod yn englyn smala. Mae'n rhyw fath o bos o englyn, yn dyfa. Sut i chi'n disgrifio y gair dim? A fel hyn mae hwn yn mynd. Hen hosan a'i choes yn eisiau, i brig heb erioed i ddechrau, a'i throed heb bwyth o'r edau. Hynny yw dim, ond i de. Dwi'n meddwl bod y darlun yn un da iawn. Mae darlunio dim, siwr o fod yn fwy o sialens na sgwennu englyn am ddim. Ond mae rhywbeth smala am hwnna, dwi'n meddwl. Ardderchog yma, na fod yn ei falch, bod criw o'r ardal Brynaman ffordd na wedi mynd ati i dwtio bedd Gwyddelig. Felly unrhyw un sydd eisiau mynd i'r ardal i edrych ar fedd Gwyddelig, fyddwch chi'n gweld y bedd ar ei newydd wedd. Wrth gwrs, yr hynna oedd yr englynion yn aml y mwyaf o esboniad o ddisiau, yr darn bach ar y diwedd, mwy o eiriau falle na achosi penbleth. Yr englyn hwn wedyn, mae Alaw mynd i fod yn fflin gyda fi. Dwi'n gallu gweld bod fi wedi tymryd llun mas o fersiwn cyn-derfynol. I chi'n gweld y sticky melyn y fyna, fel na mae'r golygydd a fyna wedi bod nôl ymlaen yn neud nodiadau. Ond englyn Karen Owen fan hyn i'r cysgod. Dyma esiampl o englyn. Mae rhywun yn gallu darllen ar fwy na un lefel, yn dyfa. A hwnna'n wir am nifer fawr o gerddi. Ond gobeithio bydde rhywun iau a rhywun wedi cael profiadau gwahanol yn ei bywyd yn gallu gweld gwahanol bethau fan hyn. Felly ar un olwg mae'n disgrifio yn union y cysgod, ond ar olwg arall falle bod yn awgrymu profiad anodd neu profiad bywyd yn dyfa, rhywbeth sydd wedi achosi anhawster i rywun. A fel hyn mae'n mynd. Yn hael y pnawn, ni welaf i hyd ef, na'i dwyll, am na fynaf, ond yno'n cuddio fei caf yn yr hwyr ar ei hiraf. Mae'n llythrenol wir yn dywe, mae'n cysgod ni yn hirach yn yr hwyr. Ond dyw hi hefyd yn wir, taw yn aml erbyn nos, mae'r hyn o fidiau yna yn dechrau chwarae ar yn meddwl ni. A falle bod rhywbeth fyna yn yr englyn hwn hefyd. Mae'n fawr, mae'n siŵr mae un o'r problemau o ti'n gael o pan o ti'n gweld bardd fel Karen Owen, mae'n fawr bydd yna nifer o englynion gen rhywun fel Karen y gallu ti fod yn ei dewis nhw. Ti'n gofio'r un am yr halen? Mae yna halen mewn wylo. Mae mwy na llond môr ohono, ond rhaid i ti ei grio i allu dweud mor hall yw o. Ie. Mae hwnna'n yn englyn syfrdanol o wych, ond dewisais i hwn oherwydd oedd hwnna falle yn anodd. Nid bod fi ddim yn awgrymu, mae plant yn gwybod yn iawn beth yw dolir a beth yw llefen, ond fi oedd hwnna dy fi'n hir a byddwn ni wedi hoffi cynnwysau, ond o'n i yn trio cadw yr cywair mewn rhywle arall wedwn ni ar gyfer cynulleidfa iau, bod fi yn ymwybodol bod yna bobl hyn yn prynu'r llyfr hwn ac yn hyfryd iawn, ond mae'r dyluniad falle'n awgrymu bod cynulleidfa iau mewn golwg. A mae Siw yn ei sôn bod Siw Hudson wedi sôn am y gair smala, ac o'n i'n meddwl mae gair gogleddol oedd smala, ond yn ôl Siw, mae yna ddefnydd helaeth yn cael ei wneud yn ardal Llandeilo o'r gair. Wel, ardderchog. A mae'n ychwanegu, ddim yn siŵr os di hynny'n deud unrhyw beth am y bobl yn ardal Llandeilo, ond awn ni ddim i fewn i fanno. A ges ti gyfnod, wedyn cyfnod, rhyw chydig bach o amser efo ar Radio Cymru yn trafod y gyfrol, a fes ti'n trafod
yr englyn arbennig yma hefo Aled Hughes? Ie, na ti, mae Aled Hughes yn mwynhau cael her. Ac oedd yr her oedd yn mynd i gael nawr, oedd dysgu englyn ar ei gof. A dyma'r englyn ddewiswyd. Dwi'n meddwl mai fi ddewisodd ar ei gyfer dweud y gwir. Yr englyn ola yn y gyfrol, oherwydd mae'r gyfrol yn rhefn y wyddor. Felly, pri cop ydy'r un ola, a mae'n addas bod ni'n gorffen gyda un o'r meistri wrth gwrs, Gerall Lloyd Owen. A dychmygu rhywun fel Aled Hughes yn rhywun heini, yn gallu rhedeg i ben mynyddoedd, mae'n siŵr. A wedyn, wrth gwrs, mae'r englyn hwn yn disgrifio yr hyn goryn bach yn dringo fel tensing. A wedyn, wrth gwrs, meddwl nôl at y stafell ddosbarth a defnyddio'r englynion yma, na chi gyfle gwych i sôn am y dringwr tensing a'i gampau fe, a mae'r hanes hwnna yng nghefn y llyfr wedyn. Ond, mae chi batrwm ar englyn o ran defnyddio delwedd. I ni'n aml, mae'r hyn blant yn dadansoddi cerddi a maen nhw'n mynd ar ôl pethau arddull a maen nhw'n chwilio am gyflythrennu ac am gynghanedd ac am modl ac am rhythm. Ond wrth gwrs, y peth sydd gyda ni yw'r ddelwedd. Mae angen bod yn gallu tynnu llun. A mae'r llun hwn, yr cyfelybiaeth yn cymharu rhwng yr prig copyn yma a'r tensing yma yn fendigedig. Ond mwy na hynny, llinell ola etos, graffwn ni ar honna, tensing a reffyn tinsel. I chi'n gweld yr darn, yr edau yn y gwe prig copyn. Mae'r gair tinsel fel sef yn addas, os mae fel rhyw fath o, chi'n craffu'n ofalus iawn arno fe, mae fel rhywbeth, rhyw flewiach bach arno fe, a pan mae'r gwlith ar hynna wedyn, mae nhw yn disgleirio fel tinsel, ac o'n i'n dwlu am hwnna. So fel hyn mae hwn yn mynd i we mor fain ar awel, ond hyn, mae droed yn ddiogel, a'i gampau ar furiau, fel tensing a reffyn tinsel. A chwarae teg i Aled Hughes dath ei bennau. A dwi ddim yn meddwl bod e'n twyllo. Ond rhwng y sgwrs fach ar y dechrau, a wedyn rhyw gan neu ddwy ar newyddion, erbyn ail ymuno ar sgwrs, oedd e'n gwybod yr englyn ar ei gof. A hwnna wrth gwrs, diolch i ganllawiau a props fel y gynghanedd a'r odl a'r llun. Dwi'n sôn am y gynghanedd efo yna. Edrych ar y llinell gyntaf yn unig, mae rei pobl yn meddwl reit, dawn ni stwffio gymaint a phosib o gytseiniaid i fewn i'r gynghanedd a'i wneud i glecian. Ond am linell berffaith i gychwyn i rhywbeth mor dawel, mor fain, mor bron, ddi sylw ar ei we, mor fain a'r awel. Dim unrhyw gytsain yn ateb ei gilydd. Ac eto, mae'n gynghanedd gadarn. Dwi'n dibynnu'n llwyr ar y llafariad, mae rhai cael lot o anadl i ddefnyddio'r llafariad. Mae awel yn air perffaith i ddisgrifio awel am hynny yn dywe. Ond so rhyw ddewis fel yna o'n i wedi rhoi at ei gilydd ar gyfer bore yma. A dwi'n siŵr beth sydd wedi ddigwydd nawr. Hyfryd, wel, mi sonies di am y nodiadau. Mae yna nodiadau yng nghefn y llyfr ar bob un o'r englynion yma. Felly, os di'r englynion ar eich cof chi, mae hynny'n fendigedig, ond dal mae eisiau chi brynu'r llyfr i weld y lluniau sy'n yn cyd-fynd efo yr englynion, ond hefyd y ddau beth ar y cychwyn. Mae Mererid wedi rhoi'r gair y gyflwyniad fel sonio ni yn nodi be ydy englyn, a hefyd ar y diwedd mae hi wedi rhoi y nodiadau. Ond o'n i sylwi bod englyn i lys i fo'r hael i mewn gyda ti, ac yn gorffen efo'r llinell mieri lle bu mawredd. Ar gyfer i'w raglen deledu dipyn yn ôl, gath Mererid a fi gyfle i fynd i lys i fo'r hael a gweld y lle yn anffodus, yn garnau mewn gwerni, mae'n gorwedd. A na fo, mae na fieri na, a fel mae'n digwydd, na beth sydd gynnau ar y wal yn fan hyn, ydy rhyw fiaren nes i thynnu hi
a dwi wedi rhoi, mae'n safio talu am lyniau, a na fo, mae'r Mieri lle bu mawredd, yr unig un mae'n siŵr yng Nghymru sef o Mieri yn falch ar wal i stydu. Wel, diolch yn fawr i ti, Mererid, am mae'r hanner awr yma wedi, wel, da ni wedi bod fwy na hanner awr, achos gyda ni 5 munud i gychwyn yn rhad ag am ddim chwarae teg i Barddas, ond da ni yn awyddus i drosglwyddo yn brydlon iawn. Da ni felly yn annog pawb i fynd ati i brynu fy llyfr englynion drwy Awen Menai heddiw, a chi'n cofio bod yna disgawnt ar bethau yn Awen Menai. Diolch yn fawr i ti, Mererid, am fynd â ni drwy'r gyfrol, a da ni yn trosglwyddo efo ryw funud bach i fynd i sesiwn ola y bora, a mae'r Rhys Davies yn mynd i gyflwyno Ceri Wyn Jones. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i ti, Dylan, ag i'r ddwy Alaw, ag i Awen Menai hefyd. Diolch yn fawr iawn. Helo na, Alaw sydd yma o Barddas. Rhys, dwi'n gweld dy fod di'n trio siarad ond ti ar mute. Dylai pawb bod yn glywed i wan, mae'n ddrwg yna i am hynna. Diolch yn fawr iawn i Mererid ag i ti Dylan am yr hanner awr diwetha. Wel, dyna gyfoeth sydd yn y gyfrol englynion yna. Ac wrth gwrs, fel oedd Mererid y sôn, mae'n gyfoeth heb i gynnwys hefyd. Dyna di dymder yn cyfoeth englynion ni yng Nghymru. Wel, da ni'n symud rwan at y sesiwn sydd yn mynd i drafod yr cyfrol arall lle mae'n gyfoeth rhyfeddol wedi grisialu, ond eto tu ôl i'r gyfrol dathlu'r talwn, wrth gwrs, mae'n gyfrolau o bigion y talwn roedd Ceri Wyn Jones ein gwestiwn nesaf ni yn dewis ohoni. Ac wrth cyn i fi gyflwyno Ceri, mae well i mi jyst nodi wrth bawb a atgoffa'n hun am bod fi heb roed y sain ymlaen, y byddai werth i bobl eraill os gallwch chi i fuddannu eich sain chi fel bod o ddim yn amharu ar y drafodaeth. Ond fi allwch chi gyfrannu wrth gwrs at y rhaglen drwy ddefnyddio chat, a mae welwch chi hwnna ar waelod y sgrin. A felly, da ni wedi bod yn cael cyfraniadau gan wrandawyr a gwylwyr yn ystod y bore, a fyddai'n dda cael mwy o'r rheini. Da ni'n symud yn stondin rwan yn addas iawn o Awen Menai, a da ni'n parhau efo'r awen i fynd i Awen Meirion, bore o awen. Ac yn aros amdano ni, dwi'n meddwl, yn siop Awen Menai, dwi'n gweld gwyneb yn y llun, dwi'n gweld Gwyn Sion Ifan sy'n mai, croeso ato ni bore yma, a mae'n dda bod ni'n gallu cyfnogi y siop. Ac mae'n gyfle wrth gwrs i bobl i ddod ato ti yn ystod y rhaglen neu wedyn. Mae gwestiwn da ni wedi bod yn ofyn trwy bore, oes yna gynigion penodol yn y siop ar gyfer y cyfrolau, os yna ddisgawnt i gael yn siop Awen Meirion? A mae ti fuddannu os gei di, os ti'n mynd i ddeud rhywbeth? Reit o'r diwedd o. Unrhyw archeb i Awen Meirion heddiw hefo cod Sadwrn Barddas, a mi roi fanylion i mynd 10% i ffwr o bob copis gael ei gwerthu heddiw, fel gwelwch chi, dathlu'r talwrn sgynnon ni yma. Diolch yn fawr. Wel, diolch i ti, a mae'r silffoedd i weld yn llawn iawn yn y siop, a digon o ddewis i gael yna, a gwych o beth ynddo. Reit, wel, dwi am cyflwyno chi rwan i Ceri Wyn Jones. Mae Ceri wrth gwrs wedi cymryd awennau talwn y beirdd ers degawd bellach, ac os gael ei ddeud yn olynydd arbennig i Gerall y Doen. Oedd hi wastad mae olynu Gerall mewn unrhyw ffordd yn dipyn o dasg, a mae Ceri wedi gwneud hynny yn wych iawn. Ceri, croeso ato ni bore yma.
Da ni yn mynd i gael sesiwn ar y gyfrol dathlu'r talwn, a dwi'n gwybod bod ti'n awyddus i ddweud nad y gyfrol di ydy, a mae hynny yn llythrenol yn wir wrth gwrs, ond felly di sôn chydig bach wrthyn ni dwi'n siŵr am roi'r gyfrol at ei gilydd a'r detholiadau a'r waddol oeddet ti wedi i gael yn mwyn i chynhyrchu hi. Iawn, wel bore da i chi gyd, mas fyna yn Zoom land, a'r tu hwnt i hynny. Diolch Rhys am y cyflwyniad. Dwi'n gobeithio'n gwneud beth holest i fi wneud, ond dwi am ddiolch yn gyntaf i Owen Meirion wrth reswm, hefyd i gyhoeddiadau Barddas am y gwahoddiad i gyfrannu heddi ac i gyfrannu at y gyfrol hon. Mae llyfr dathlu'r talwrn yn llawn o hanesion at gofion difyr iawn gan dalernwyr a phobl yma'r talwrn yn annwyl iddyn nhw. A dwi ddim am ddwgyd sillaf o'i hiogledd nhw yn ystod y sesiwn hon. Dwi am ganolbwyntio ar yr hyn gofnwyd i fi wneud gyda'r gyfrol gan Alaw Mai Edwards, a hi ath ynghyd ar gwaith o gasglu'r llyfr at ei gilydd o wahodd cyfranwyr. Mae eisiau cofio hynny, nid yn llyfr i o gwbl yw e, ond fe roedd ei dasg benodol iawn i fi, sef dewis 20 cerdd i gynrychioli 20 cyfres o'r talwn. Nawr, bydde rai o'n chi'n gweud fel y sylwebwyr chwaraeon yma, cyfle ar blat, meddech chi? Hospital pass, medden ni. Achos bydde man a man se Alaw wedi gofyn i fi, a hoffet ti gyfle i bechu holl feirdd y talwrn erioed na min 40 ohonyn nhw, trwy ddethol 40 cerdd i gynrychioli'r 20 mlynedd. Ta waith, chwedl yr ysbyseb toffo, mae dyn yn gorfod gwneud beth mae dyn yn gorfod gwneud. Ac felly, os allai, fwrw at hwn gorau allwn ni nawr. Reit, yn un ôl. Reit, felly'r gyfrol, felly'r dasg. Dwi eisiau rhoi cipolwg i chi felly ar y broses o ddewis y 40, ond rhoi cipolwg i chi heb holl fanylder na difrifoldeb yr ysgrif sydd da fi yn y gyfrol i hunan. Reit, so fwrwn ni mlaen, beth oedd y dasg roddwyd i fi? Wel, dyma fe, dringo y wyddfa lyfrau hon, chi'n gweld ar y sgrin. 13 o gyfrolau pigion talwn y beirdd wedi cyhoeddi ers i'r raglen gychwyn ym 1979. Reit ar y top, fe welwch chi lyfr dathlu'r talwrn oedd yn harddu silff Owen Meirion gynne fach fyna. Dathlu'r talwrn, pigion atgofion. Felly oedd yna 13 o gyfrolau i'w darllen. A byddai'r dasg hon wedi bod yn gwbl amosib, oni bai am help un person yn arbennig. A'r person hwnnw yw Aneirin Caradog. Y person hwnnw wastad yw Aneirin Caradog. I ni'n gwybod hynny oherwydd. Oedd gen i'r holl gyfrolau namin 1, 2, 3. Nawr, war y teg, mi ges i fenthyg rhifau 2 a 3 gan yn had. Ond oedd rhif 1 ar goll o hyd. Hyd nes i Aneirin Caradog. Fel rhyw St Bernard yn yr eira, ddod atai a posto, war y teg, a posto y gyfrol gyntaf mwyn sicrhau bod gen i'r box set gyflawn. Felly diolch iddo fe, ond mae rai i chi weld hwn. Dwi'n yn gwybod ydw i fod dangos hwn i chi, ond mi alodd e post-it bach mewn gyda'r darllenau fe rhag bod i ysgrifenau mor effernol ac mae'n ymddangos. Annwyl Ceri. Good start, annwyl Ceri. Fyddai ddim yn disgwyl unrhyw ffafriaeth ar y talwrn yn sgil y ffafr hyn. Neu, bendigedig. A fel mae'n gwybod, dyw e ddim wedi cael chwaith. Reit, felly dyna oedd y dasg, dyna oedd o mlaen i a dweud y gwir. Nawr, o fyna,
oedd rhaid fi feddwl, wel, siwt dwi'n dewis, beth yw'r broses? Dechreuais i sylweddoli fod angen rhyw fath o feini prawf i ddringo'r mynydd yma ar yngluniau, bod eisiau rhyw fath o feini prawf. Oherwydd, wir i chi, wedyn darlleniad cyntaf o'r 13 o gyfrolau, o'n i wedi torri'r fel lawr i restr fer, a sa'i gweud celwydd, restr fer o 1,200 o gerddi. Dyna oedd yn first cut i. Nawr, felly oedd eisiau meini prawf gwahanol, yn amlwg i fi, eitha cloi bod eisiau meini prawf gwahanol. Nawr, 2 fain prawf sydd bellach yn y byd o ran dewis unrhyw beth, sy'n unrhyw gysylltiad cyhoeddus iddo fe. 1, mae rhaid eich bod chi'n gallu cysylltu rhywun enwog ar peth. Yn ail, mae rhaid bod llun. Dyna gyd sy'n eisiau mewn bywyd rhagor, bod chi'n gallu cysylltu'r deunydd gyda rhywun enwog a bod na ddelwedd, bod na llun neu glip i fynd law yn llaw. So dechreuais i fynd ar y trwydd, falle bydde rhywbeth yn hwn nawr. So benderfynais i feddwl, beth am gynnwys yn y llyfr, dim ond yr enwogion hynny sydd wedi bod yn dalyrnwyr, ond sydd wedi cael enwogrwydd mewn rhyw faes arall, rhyw faes mwy gwerthchweil a proffidiol na barddoniaeth hyd yn oed. So dyna nes i. A dwi eisiau dangos i chi siwt feddyliais i gallai hwn weithio. So sa gorau hwn i chi nawr. So feddyliais i am deitl, a mae'n anodd cael teitl synhwyrol weithiau. Celebs y talwn, ma beth sy'n eisiau, celebs y talwn. Ffyr yma'n neud pethau yn y byd nawr, ynddo fe. A gawn ni y top 20. Wel, 21 sy'n gen i fe mae'n digwydd, ond of course mae top 20 llawer gwell na top 21, dywe. Fel i ni'n gwybod, fel mae pethau. So, ewn ni ar hyd y trywydd hwn. Pobl sydd wedi ymddangos ar y talwn mewn tîmau wedi cystadlu, ond sydd yn enwog mewn meysydd eraill. A dwi'n addo chi, i chi ar fi'n cael y goriad llygad rhyfeddol. Dewn ni weld. Huw Llywelyn Davies. Boes bach, mae Shane di sgoro Mae boi ma di bod ar y talwn. Angofiwch cwpan y byd a teithiau'r llewod mae wedi bod ar y talwn. Fe'n aelod o dîm y dwrlun Slywer Dydd. A bydde Rhys Davies yn gwybod amdano nhw wedi dylanwadu ar eini, dwi'n siŵr, yn dda iawn. Ond ddim jyst fe, drwchwch ddim jyst y Bel Hirgron. Mae Nick Parry, oedd yn arfer tylyrna, gyda tîm wyddgrig Slywer Dydd. Mi oedd Gerallt wedi dod i gredu nad oedd Nick Parry yn bodoli o gwbl, achos oedd e byth yn troi lan ar nosweithau recordio, bydde rhywun arall yn goffod darllen i waithau. Ond Nick Parry, barnwr, sylwebwr o fri. Reit, Morgan Jones. Hwnnw wedi bod ar y talwn. Criw ship dwi'n credu, sa'i 100% fyna, ond dwi'n gwybod bod wedi ymrysona yn y genedlaethol, gyda thîm Caernarfon o bosib. Felly mae ydych chi, Morgan, mae dyn ni Gerallt pennant hyd yn oed. Gyda thîm Caerdydd mae'n debyg Slywer Dydd, a dyma'i waddol dyma'r un o'r penillion weithodd pennill i Gymro. Super Ted, gwell na Gwynfor, gwell na Fred, gwell na Saunders, gwell na fi am gwneud pres i S4C. Dyma i ni wedi golli, chi'n gweld. Mae'r ardd wedi ennill a'r talwn wedi colli. Nawr, beth arall i ni'n gwybod, os oes eisiau celeb yno chi, os oes eisiau llun, clip, bwysig bod da chi teitlau gyda chyflethreniad ynddyn nhw. Gall dim byd digwydd yn y byd heb bod yna gyflethreniad. Felly, dwi wedi mynd am rhywbeth rili bachog fyna. Pop, y pilpid a'r pethau. A drychwch pwy stan i o dan y categori hwn. Howell Gwynfryn wedi wneud guest appearance fel un o tîm Ser y Cyfryngau. Na chi enw fi'n siŵr nath nhw'n boblogaidd ar y pryd. Ser y Cyfryngau o'n nhw'n galw hunain. Gwyn Erfil. Dwi'n cofio tylyrna yn erbyn Gwyn Erfil pan oedd e gyda thîm Caernarfon yn y ffainal yn 2002 yn Hyddewi. Pregethwr, wrth gwrs, adnabyddus athronydd, chyflwynydd teledu hefyd. Ond erbyn hyn, siwt i ni'n nabod e? Fel ta ci Mari Lyfgrin. Reit e.
Lan â ni. Wel, dychwch â hwn. Ar Alun Evans, gyda thîm Tregarth. Tad Betsan Powys i rai eraill, no chi. Reit. Hon, Efa Griffith Jones. Dwi'n cofio yn erbyn Efa, oedd hi gyda thîm yr awyr iach, oedd yn cynnwys Mary George a rai eraill. Dwi ddim yn gwybod a fi oedd Alun Davies yn aelod o dîm talwrn. Sach chi fod e wedi bod yn weinidog a diwylliant yn ei bortffolio fe. O leo, wel, y dyn hwn wrth gwrs bod dylan wrth gallu gwneud popeth fel ni'n gwybod. Mwy na hynny, mae yna rhyw Cosa Nostra yn perthyn i'r dyn man. Oedd Tristan i frawd yn gynhyrchu'r talwrn, a mae Rhys i nai yn un o'r ser presennol y raglen. Reit, oce. Gwlad beirdd a llenorion i ni yn y pen draw nofelwyr o fri. Dewi Prysor, gyda thîm y tywysogion a rai tîm eraill, dwi'n credu. Lleici, Morgan Feloddi pan oedd hi'n telyrna gyda Fanta Celyn Slower Dydd, Lleici Roberts nawr, yn enwog gyda llaw am gael ei hala at y meicroffon gan dîm Fanta Celyn oedd yn cynnwys mawrion y talwrn fel Llion Jones a Emyr Davies y Graig. I ateb llinell, mae hon yn y gyfrol fel mae'n digwydd, pa reswm fod botwm bol? Dyna oedd y llinell oedd Gerallt wedi gosod. Pa reswm fod botwm bol? A bore teg, fe ddath na ateb gan Ffostrasol, achos Ffostrasol oedd yn ei erbyn nhw. Pa reswm fod botwm bol? Dryswch i foes Ffostrasol. Ffantastig. Chi wedi gweld y gynulleidfa i chi yn werthyn. Dath lleici drian wedi cael ei hala mlaen gan un o'r lleill. Pa reswm fod botwm bol awn blwg biolegol. A mae'n debyg bod neb wedi werthyn. Dwi'n credu mae'n Ffostrasol o'n nhw'n recordo wedi'r cwbl. A mae hwnna'n un o hen drics y talw'n fel i ni'n gwybod. Reit. William Roberts, Will Garn wedi bod yn aelod o dîm Caerdydd, Slower Dydd. Ffindes un o'i benillion, dwi'n yn gwybod faint, a fydde'n diolch i fi. Mae'n adrodd hwn, lli awyr yw testyn. Dim ond lleiad borffor ar fin y mynydd llwm, a sŵn hen jet o'r fali yn crasio yn y cwm. Ie, dyma nofelydd y pla. Reit, mlaen â ni. Os yw e'n ddigon da i nofelwyr, mae e'n ddigon da i actorion y talwrn, ydyn nhw. Emlyn Gomer i ni gwybod nawr yn telyrna gyda thîm Cynarfon. Sywynff ap Concod y bos. Dwi di telyrna yn erbyn Sywynff ap Concod y bos. Mae hwnna ymysg breintiau mawr y mywyd i Slower Dydd. To, tîm y Dwrlin, rhain yn troi lan yn ymal. Wynford Ellis Owen, cofiwch, wedi bod ar y talwrn. A John Ogwen. A o'i herwydd mae'r teitl berfa a tractor, oedd e'n aelod o dîm da iawn, tîm Penros Garnedd Slower Dydd. A Gerallt wedodd, fe ddath et y meic mewn ffeinal, rwy dyfynu hwn yn raglen wythnos hon fel mae'n digwydd. Just cyn i John adrodd yr englyn wrth degau, mae Gerallt jyst yn gweud o'i sedd, peth digri iawn yw berfa sydd isio bod yn dractor, peth trist yw isio bod yn fardd, a chythan ddim ond actor. Drian y fe, gwych. A wedyn, y diweddar Aled Lloyd Davies, to gyda thîm Wyddgrig, diolch i fod yna, achos oedd Nick Parry beth na. A wedyn, Caryl Parry Jones yn hîm y Taeogion. Ac oedd hi'n gamster Caryl ar bob math o dasgau yn gyngeneddwraig y dda iawn. I hoff linell ganddo ni oedd, dwi'n gofio beth oedd cyd-destun y cywydd yn union, ond oedd e'n cynnwys y llinell, lle oedd hi'n cyferbynnu mawrion diwylliannol. Lord Ho a Lloyd Owen. Oedd Gerallt yn tickled hwnna. Lord Ho a Lloyd Owen yn cadw cwmni yn yr un frawddeg. Wedyn, mae ydych chi'r ffurfiau daearyddol yma. Mae ydych chi Gwyneth Glyn. Fi oedd gyda thîm y tywysogion a rai eraill hefyd. A'r diweddara o'n cantorion
enwog ni, yw mae Hugh Chiswell yn nawr yn aelod o dîm y gwenolied ar y raglen. Dim ond yr unig bryd mae'n ngwraig i Catrin yn gwrando ar y talwrn yw pa mae Hugh Chiswell man, wedai hynny. A wedyn, trychwch pwy sy'n dod na. Y Godfather i hun. Na all unrhyw beth ddigwydd yng Nghymru e bod yn rhoi seli fendith arno fe yn y pendraw. Mae Dafydd Iwan wedi bod ar y talon. Oedd e'n aelod o dîm wain fawr ac un glew iawn oedd e yn yr ache yn dod e. A wedyn, sim lot o chi'n cofio os am dîm sgaffaldwyr wain arlwydd ar y talwn. Na, mae'n reswm ein doedd dim tîm. Mae hwnna'n beth ni'n galw'n hollol gratuitous beth dwi'n newydd wneud fyna nawr. Dwi jyst wedi dangos llun o Liam Williams yn sgorio yn erbyn Lloegr. Dwi'n byd i wneud a dim. O stopau rannu'r sgrin am eiliad, dych chi. Na, wrth ddarllen holl gyfrole'r talw yma, sylweddolais i byddai dewis y 40 gorau yn dasg amhosib ar sawl lefel. Dweud i gwi, bydde fe hytrach yn hirt, dwi'n credu, ac yn fwy mampwyol nag oedd angen iddo fe fod. Achos peth naturiol iawn gydag un person yn dewis yw y bydde'r person hwnnw neu hwnnw yn dieddol o ffafrio yr un math o gerddi gan yr un math o feirdd. Bownd o ddigwydd. Diawl, ni allan ni wedi llenwi'r 40 gyda cherddi Dick Jones. Rhai ysgafn, rhai mewn Midar ag Odl, rhai mewn Cynganedd, rhai difrifol, dim ond lle i un sydd yn y gyfrol hon. Ond wedyn, wrth gwrs, bydde hwnna'n creu cyfrol un donog, os mae'r un beirdd fydde'n troi lan ar un math o gerddi. A bydde hwnna'n anheg, dwi'n credu, un ar y beirdd un, ond ar y raglen. Achos os gwrandwch chi ar raglen talwn y beirdd, a bosib bod un oedolion chi wedi gwneud hynny, sioe aml leisiol yw hi. Hynny yw fe glywch chi, mae'n bosib y clywch chi 13 o leisiau gwahanol bob tro y trowch chi'r talwrn mlaen. Felly bydde rhywbeth yn odds cael 40 cerdd lle mae yna fwy o sylw i rai beirdd neu rai mathau o ganu na'i gilydd. Felly o'n i am i bob tudalen o'r detholiad roi'r profiad na i chi. Darllen pobl gwahanol trwy amser, nid yr un rai. Felly dyna oedd y meini prawf. O'n i wedi o'r diwedd i darganfod nhw yn y broses 40 o gerddi gan 40 bardd gwahanol. A'r cerddi hynny yn ei tro'n cynrychioli'r ystod o gerddi sydd wedi nodweddu'r talwrn ar hyd y blynyddoedd. Ystod o ran llais, pwnc, cywair a ffurf. Anhasgu wedyn o blith y 1200 oedd ar y restr fer, oedd ffindo'r darnau o'r jigsaw wedyn. Siwt bydden ni'n casglu reina ynghyd i roi'r darlun hwn o ganu'r talwrn. Nawr, un o ganlyniadau anochel hyn yw bod rai enwau a rai cerddi ar goll. Y hoff feirdd chi a hoff gerddi chi, mae'n siŵr. Wel, diawl dwi fod yn cyfaddau bod rai o'n hoff gerddi i ar goll o'r detholiad. Ond, chwedl, toffo, mae dyn yn gorfod gwneud beth mae dyn yn gorfod gwneud. Felly, fe fwres i mlaen. Slaid, na chi to. Slaid gratuitous arall fyna. Liam Williams eto fyth yn sgori dros Gymru. Ond mae rai fwrw mlaen o'na. Llwn ni'n edrych hwnna trwy dydd. Llwn ni, ond ni weld nawr y seith hwn. Reit. Felly, ffordd o'n i'n esbonio'r busnes yma o rai pobl yn cael ei ollwng o'na. Oedd i feddwl yn hermer ddameg fach hon. Bwrdd anrhydeddau Lords. Dwi'n sôn am hwn ar ddechrau yn ysgrif i fel mae'n digwydd. Yn Lords, chymod, cyseg yrfan y gêm griced yn ôl tîm Lloegr.
Mae yna fyrddau ar y welydd i gyfnabod campau chwaraewyr mewn gemau prawf. Fe gewch chi rheini sydd wedi sgoro 100, rhan o un bwrdd yw hwnna, dim ond yr ymwelwyr yw hwnna, na fwrdd arall i wedyn i chwaraewyr o Loegr sydd wedi wneud hynny. A mae yna fwrdd arall wedyn i'r bowlwyr sydd wedi cymryd 5 wicked mewn gem brawf. Ac wrth gwrs mae chwaraewyr yn ystyried ymddangos ar un o'r byrddau hynny ar y ddoi, yn un o uchafbwyntiau i gyrfa nhw. Chi'n gwybod? Un o'r pethau yna maen nhw eisiau bod wedi digwydd. Felly dangosau i chi 3 chwaraewr sy'n cael ei ystyried ymhlith y goreion erioed, nid jyst goreion cyfnod ni, bod y 3 wedi stopo chwarae nawr, dwi'n gwybod, ond yn lle ddiwedd ar rai o'n nhw. Brian Lara, batiwr na wyth, torodd sawl record. Dorrodd record y byd, sgorodd 375 yn erbyn Lloegr, i dorri record y byd. Yn hwyrach nath dorri record i hunan yn mynd mlaen i sgori 400 mewn un batia. Ond na ni, dych chi'n mynd gyd yn anoracs fel fi, felly llai o griced, mlaen gyda'r farddoniaeth. Tendulkar, Sesiwn Tendulkar, cael ei ystyried yn ddiw yn India. A falle yn ffefryn ni honyn nhw gyd. Shane Warne, y troellwr y leg spinner. Nawr de, oedd Warne, oedd Wisden, Beibl y cricedwyr, wedi nodi bod Warne ymhlith 5 chwaraewr gorau y ganrif ddytha. Os un o'r ein ar yr honours board yn Lords, nagos, dos dim. Dos dim. Pam? Achos dyn nhw ddim wedi cyrraedd y meini prawf. Dyn nhw ddim wedi sgori 100 yn Lords. Dyn nhw ddim wedi cymryd 5 wicked. Ond dyw hwnna ddim yn lleihau i campau nhw fel arall. A dyw e ddim yn gwanhau chwaith yr honours board. Ac yn achos ni fan hyn gyda'n llyfrau ni, dyw e ddim yn gwanhau yn llyfr ni fod rhain, a gewn ni weld pwy sydd ddim yno nawr. Gwyn ei byd yr absenolion. I ni'n mynd gael pip cloi ar pwy sydd ddim yn y llyfr. Pam? Achos maen nhw'n gweithio yn rygbi, mae cryfder tîm yw'r fainc. Rheina sydd ddim yn ware sy'n gweithio chi mor gryf yw'r tîm. A jyst enghreifftiau yw'r ein yn gyflym iawn. Dwi ddim yn mynd i ddarllen nhw gyd. Gydawai reina ar y sgrin a fe welwch chi rhai o'n beirdd gorau ni, a'n beirdd mwyaf poblogaidd ni. A jyst mwyn cael digon ar sleid oedd hwnna, mae yna gymaint o rai eraill, mae yna 20 na fel mae'n digwydd. Ond mae reina jyst yn cymryd i ystyriaeth reina sy'n telyrna nawr. Beth am reina oedd yn telyrna cyn nawr? A drwchio beth sydd da fi nawr. Restr o rai fiodd. Dwi'n Menna Baines yn y gyfrol. Menna Baines. Pennill da hi, hen bennill, clywais ddweud, Gerallt o'n Amerin, clywais ddweud fod nacwr Meirin eisiau ias mewn pennill telyn, eisiau llun rhyw hen wybod. Sori mate, ti'n gofyn gormod. Allu o delynegion gwych hefyd. Eirig Wyn, Meg Ellis, Roy Davis, Ann Fychan, William Fychan, ni am Môn, Hedd Bleddyn, Sian Owen, Ifor Owen Evans. Ifor Owen Evans. Tîm Cranog. Fi'n cofio cysalu'n erbyn tro gyntaf yn ei erbyn nhw'n ddychryn o dîm. Testyn y gan oedd colli, a dyma fe jyst yn agor i ben ac yn gweud, fe gollais fy ngymeriad, am hyn am gwnaeth yn sal, ni wyddwn tan i golli, fod gen i un i'w gael. A rhyw ffraethineb ffora, beth bynnag. Ond eisiau gael Ifor Owen Evans, T. Arfon Williams, un o'r englynwyr gorau'r iaith erioed. Emyr o'r nat, un o gymeriadau mawr y talwn. Joch beth, mae ei lun mewn. Mae yna luniau ohono fe, ac fi'n siŵr byddai'n falch iawn o bod ei luniau fe. Elwyn Swale, Eilwyn George, Ieuan Wyn, John Griffith Jones. A wedyn drychwch beth sydd â fi fan hyn. Y Parc Nests. Right? Brodyr Brontau, Llenyddiaeth Cymru. Right? Dim un o'n nhw'n y gyfrol. Gwyched i gwaith nhw. A wedyn, mae yna un arall ar ôl. Yr ultimate impact player o'r fainc fydde hwn, dwi'n credu. Ac fe fiodd yn telyrna yn y blynyddoedd cynnar, cwpl o gyfresu cyntaf. Reit,
i ni'n dod at y terfyn. Dwi eisiau dangos cwpl o dudalennau o'r llyfr i chi gael blas felly. Okay, so, i ni'n gwybod beth sydd ddim na. Wel, siwt beth sydd o'n blaen ni. Wel, dyna sydd da ni. Mae e fel llyfr lloffion bron. Penillion bach wedi glido neu glynu at y dudalen. Pethau bachog cofiadwy. A drychwch chi, os chi moyn agor y bato, chi'n rhoi 4 crif mewn gyntaf. Dyna'r rhai cyntaf sydd da fi yn y detholiad. Iwan Llwyd, a mae hwn yn mynd nôl â fi i dechrau nghyflwyniad i yn oes y llun a oes lle ar ôl i'r gair yn rywle. Wel, mae'r detholiad hwn, mae'r llyfr hwn yn dist i'r ffaith fod na le ar ôl. Chi'n gweld Rhys Iorwerth fyna, ni'n gweld Mererid Hopwood, ni'n gweld Griffith o Owen, neidio i sbred arall, Tylyrnwr yr ifanca o feirdd y gyfrol, Gwynfor Dafydd, wedyn Gwennan Evans o dîm y ffoduriad, Mary George, rhain wedi dod yn enwau cyfarwydd iawn oherwydd y talwn ac oherwydd eu talent aruthrol nhw wrth reswm. A wedyn ar y chwith, o'n i moyn chi sylwi, comedians y talwrn. Mae yna rai sydd dim ond yn gwrando ar y talwrn er mwyn clywed y comedians. Peidwch twyllo chi'n enrai yno chi. Dyma'r unig reswm. Maen nhw'n dioddau cywyddau ac englynion a thelynegion, just er mwyn clywed y teip hyn o beth. A pwy feddyli ar y gwylod fyna Lyfgrin? Mae ar y talwrn dath yr limeric enwog iawn na. Roedd dyn bach yn byw yn Hong Kong ac yn y blaen. Mae yna rai, dwi'n gwybod, yn ffroen uchel iawn ynglyn â busnes canu. Ddim barddoniaeth yw hyn. Wel, fi'n credu bod ni'n gwybod yn wahanol a dweud y gwir chi. Reit. Mor serth oedd y wyddfa na o lyfrau, fe ddringes i fe, when ni'n edrych ffara ar ôl ni, ffara nes i dreulio'r cyfnod glo cyntaf, bron y bod, ond i ysgob oedd e'n fraint, a dwi'n ddiolchgar iawn, fel dwi'n ddiolchgar wastad i'r beirdd, am dod yn agos at i cerddi mewn unrhyw ffordd o ran i dewis nhw neu i tafolu nhw. Diolch felly, Rhys, diolch Barddas, mwynhewch weddill y diwrnod. Os gewch chi cyfle, Awen Meirion Siwman. Wel, diolch yn fawr iawn, Ceri, am roed y cipolwg yna a hefyd ar egluro dy ddewis, achos o ti'n sôn am y restr ferdi. Wrth gwrs, oedd Gerall hefyd yn ei gyfrolau ar y dechrau a tithau yn y cyfrolau mwyaf diweddar yn gorfod bod â restr fer o ddim bosib cynnwys popeth. Felly, byddai'n ddifyr gwybod faint o feirdd mewn ffordd, nid yn unig sydd yn y cyfrolau, ond hefyd sydd heb eu cynnwys, achos hwnna ydy teulu'r talwrn mae sôn amdano fo, ac mae o'n deulu anferth, a mae o'n dangos y cyfraniad anhygoel mae talwrn y beirdd wedi wneud i ysgogi ni i farddoni. Da ni gyd yn gyfod cyfaddau, heb y talwrn fydden ni ddim wedi creu hanner y gwaith da ni wedi greu. A dyna'r waddol fawr o'r cyfnod yma, a hir bydd yn parhau. Pan fyddi di yn gwneud y dathliad yr 80 mlynedd, Ceri, fydd di'n gallu dewis 80 adeg hynny, felly fydd falle rhai o'r rhai cylledig yn gallu cael eu cynnwys. Ga i ddiolch hefyd yn fawr iawn, a nes i grybwyll ar y dechrau, i Alaw Mai am y gwaith ath hi'n wneud, achos nid jyst cyfrol o ddetholiad o gerddi sydd yn fan hyn, ond mae'n hefyd hanesion y talwrn a y pobl wedi cyfrannu o'i profiad ac hefyd yn cyfoethogi y gyfrol. Mae'n gyfraniadau gwych yna. Mae'n gyfrol ar ddiwedd cyfnod ac ar ddechrau cyfnod. Dydy hi ddim yn gyfrol i ddeud ffarwel, mae hi'n gyfrol sydd yn trosglwyddo i mi rhywbeth i'r genhedlaeth nesaf o bobl sydd yn mynd ati i greu. Felly, diolch yn galon, diolch i ti a diolch i Alaw, ond hefyd diolch i Awen Meirion yn fawr iawn. Gobeithio, fel Gwyn Sion Ifan, bod y tiln yn clecian gan i ati a bod heddiw wedi bod yn help mawr o ran y gwerthiant. Ga i, jyst wrth gloi, ddeud, amlwg da ni'n cael egwyl rwan cyn y sesiwn nesaf am hanner awr wedi un, ac gan gyfeirio at Awen Meirion, dwi'n yn siŵr ydy o'n dal ar y drws, Gwyn, ond sicr pan oedd swel o gwmpas efo'r
y siop, oedd na arwydd ar y drws oedd yn dweud fel un yn addas iawn, egwyl o awr, rhym ar glo, canus, mae'n amser cinio. Diolch yn fawr iawn.